Jesu Gumpa, Honpa le Tanpa in sanna, teci panna, tuiphumna hun hong kipansak i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Mipi khempeuh i vekpi in ah dingto ni. Mipi khempeuh i tutna panin dingto in ken thungetna hong nei masa ding hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nangmah in thupha hong pia in. Tuni nangmah ni siangtho ni-in nangmah biakpiaknate pia dingin ka kisak laitak un, nangmah Kha Siangtho na hong semin, na tapa Thang Suan Khai Pa Khai tungah gupngah kitelna, Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in sanna, teci, tuiphumna hunte hong kipansak Topa, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka hunte khempeuh nangma minthanna hi ngiat henla, Topa nangma Kha Siangtho in tua kipanin biakpiakna hun bup ah nong tonpih ding utin, sihna pan tankhia ka Honpa Jesu min siangtho suangin thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni. Khai le nguai, Mate a lian 28, Mate a lian 28, a neu 19-na, i vekpi in ah lungsim kikhat in ah simkhawm ni. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksak in, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Amen ci ziahziah ni ai le. Amen. Hai le, tu-in ah tuiphumna hun hi ding a, Pa Thang Suan Khai tuiphumna la dingin ah hong pai dingin ah Jesu min tawh a sam hi ni. Pa Thang Suan Khai aw, tuni a kipanin Jesu tawh nungta khawm, Jesu sih mah bangin leitung taksa nuntakna si-in, nangmah hong gum hong tanpa dingin, Jesu in ka Honpa hi, ka Tanpa hi, kei a dingin a nuntakna hong pia Topa hi, Jesu ka um hi ci-in ah upna takpi mah tawh tuni-in ah tui kiphumin um takpi mah na hi hiam? Um mah ing, khut beng ziahziah ni. Pa Thang Suan Khai in Jesu ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa le ka Tanpa in ka sang hi a ci mah bangin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Halleluiah. Siangtho kong pia ding. Halleluiah. Khut beng ciatciat toto, Pa pahtawi siasia lai ni. Amen. Halleluiah. Pahtawi siasia, ong siasia lai ni. Khatvei. Wow, halleluiah, ong siasia lai, halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah. Ka kha aw Topa phat in. Ka pumpi tungah om nate khempeuh ah ama min siangtho pahtawi ta in, halleluiah. Bang hang hiam cih leh ka mawhnate hong maisak a, ka natnate khempeuh hong damsak hi ni, halleluiah. Amen. Tua hangin Topa ka phat ding hi, halleluiah. Oh, muvanlai bang ka thahat theih nadingin itna le hehpihna tampi, tampi ka nuntakna sungah kei hong pia hi. Tua manin tuni Topa ka phat ding hi, halleluiah. I pumpi tungah om nate khempeuh Topa phatsak ni, halleluiah. I awte in Topa phat ta hen. I khutte in Topa phat ta hen. I khete om mawk koi ah diang ta hen. Halleluiah. A tang thei khempeuh tang hen la Topa phat ta hen. Halleluiah. Woo! Hutsang thei khempeuh. Hutsang thei khempeuh, Topa min phat ta hen. Phatna le pahtawina leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Come on, gualzawhna tawh thokik Topa pahtawi lel. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Hey, hey. Satan tawh gualzo khin zo hi. Sihna hell pan kaisuakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh lam lel. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Oh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi Topa mai-ah. Om zel ei. Yeah, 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 yeah. Come on. Yeah, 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 yeah. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Hutsang thei khempeuh, Topa min phat ta hen. Phatna le pahtawina leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Halleluiah, gualzawhna tawh. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tawh gualzo khin zo hi. Sihna hell pan kaisuakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Pahtawi ciatciat lam ciatciat, hey! Suahtakna tawh ka lam hi. Hey, hey! Lungdamna tawh ka awng hi. Oh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi Topa mai-ah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Oh, oh. Hutsang thei khempeuh, Topa min phat ta hen. Phatna le pahtawina leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Come on, gualzawhna tawh thokik Topa pahtawi. Hey! Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tawh gualzo khin zo hi. Hey, hey, hey! Kaisuakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. One, two, three, go! Suahtakna tawh ka lam hi. Hey, hey! Lungdamna tawh ka awng hi. Oh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi Topa mai. Suahtakna tawh ka lam hi. Hey! Suahtakna tawh ka lam hi. Hey! Lungdamna tawh ka awng hi. Hey! Suahtakna tawh ka mahmah. Come on. One, two, three, go. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Oh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa eite in i phat loh manin ah a phat hi lo a, amah phattak Pasian ahih manin eite in a phat thei hi. Amen. Nangmah kong pia uh hi Topa, nangmah kong liansak uh hi. Tunin ka hihna khempeuh uh tawh nangmah kong phat uh hi tuin. A sangbelna om Pasian nangmah phat dingin nang na kilawm hi. Amen. Halleluiah. siangtho hi, na siangtho hi, na siangtho hi, Topa. A sang pen munah, siangtho pen munah, hong zuanin kong bia hi. A sang pen munah na tokhom mai-ah, kiniamkhiatin kong zuan hi. Ka lungsim khempeuh, ka hihna khempeuh tawh, na maipha mu nuam ing. A siangtho penpen na omna munah, na vangliatna kitim hi. A thuman ka Pasian, a tawntung ka Pasian, na mai-ah kong pia hi. A sang pen munah, siangtho pen munah, na kilawm hi Topa. Nong ompihna sung lungnop suahtakna, amen, vangliatna tawh kit hi. Halleluiah. Na siangtho hi, na siangtho hi, na siangtho hi, Topa. A sang pen munah, siangtho pen munah, hong zuanin kong bia hi. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, hey! Nang na siangtho hi, siangtho, a vanglian Topa Pasian. Amen, amen. Tu nong kilawm hi. Halleluiah, halleluiah. Tu nong kilawm. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi. Amen. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi, siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi, nang na siangtho hi, siangtho, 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 lian Topa Pasian, tu nong kilawm hi, tu nong kilawm, nang na siangtho hi, nang na siangtho hi, siangtho, a vanglian Topa Pasian, lungsim khempeuh tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. I Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua Pasian khut bengin phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 Topa aw, nuam lua ung tuni-in ah. Nangma hoihna nong musak a, nangma phatna nong musak a, nangma vangliatna nong musak a, Topa, tuni-in tuiphumnate nong neihsak manin na min kong phat uh hi. Na min vanglian tawntung ta hen. Na min kipahtawi den ta hen. Nangma siangtho pen munah kong koih uh hi. Nangma sang pen munah kong koih uh hi. Kha Siangtho in Topa hong ompih inla, hun om lai khempeuh ah nangma deihna banga nong kalsuanpih dingin Jesu min tawh ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Kal khat tawntung kem Topa minthanna ngah ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Praise and worship team te khutbetna pia ni ei guai, lungdam ei, nuam mahmah ei. Halleluiah. Tuni-in ah Sia Thang San, Topa'n thupha hong piakna amah tawh nitak ni bang hon zangkhawm khin, tu-in ah honpi tuni te kha nong vak ding man amah muangna na mang ding hen aw, muang nuam a ngei khat vei lai. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Sia Siam nong ding hen aw, Topa'n thupha hong pia ta hen. Presbyterian panin ah nakpi tak lungdam hi, Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Sia Let Suan Mission Secretary pu hong ding hen aw. ZBCM Mission Secretary pu. Den ciangin zong hun hong ngah ding ahih manin ah hun amau a pia i pah ding hi hang, den ciangin ang chairman ten hun hong piasak ding hi. Lungdam ei. Tuni zong hun sau thei kha ding hi maw. Na kiging khol gige in. Nung nipi a Sia Langkap cih bangin kitaisan kei ni maw a cih dan in ah kitaisan lo ding hi hang. Hun tawp dong mah tu ding hi hang. Tuni-in nauap ding nih nei hang ei. A nih nong paipai hen la maw. Liannote, Kimboite, Lia, Lian Nun Zen, Zem maw? Zem maw? Kizem. Hih takah en tawi ciangin. Tua ciangin ah Paukhek Mamangte, Lia, Mani Zun. A nih nong paipah uh. Topa'n thupha hong pia in ah nungak nih a kibehlap suak hi hang tuni-in ah. Siate mai hong pai le uh cin thungetna neisak pah ni. I hun kawcik ahih manin ah. Zem nu ci maw bang ci? Zem Zem ci maw? Zem Zem hi ei. Zun pen bang ci? It Zun ci maw? Ka laisai. Lungdam ei. Topa'n nungakpi nih hong pia ei. Lungdam mahmah ing ei. A nu le pa hong sun dingin ah hong cidam thahat ding uh hi. Nakpi takin lungdam hang ei, khut nga in thungetsak ciat ni. Zem Zem, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nangman Topa Pasian, nangma thupha, nangma lapha tawh thupha, Topa Pasian, nangman thupha hong pia in, thupha hong pia in ahih man lungdam ing. Cidamna, ludamna om ta hen. Nang i minthanna vangliatna kigelh ta hen. Nangma hoihna, nangma phatna, Topa Pasian, thupha hong pia in la kalsuanpih in Topa Pasian aw. It zun Jesu min tawh thupha ka pia hi. Na hoihna tawh hong tuamsak in la, na phatna tawh hong tuamsak in. Nangman kalsuanpih in. Cidam a guh a tangte khang in ah nangma thupha tawh Topa Pasian, nangman kalsuanpih in. Nangman na phatna tawh nangman kalsuanpih ta in. Nangma tawh kalsuanpih in. Minthanna vangliatna musak in Topa Pasian. Kimboih thupha hong piaksak in, naukepna, pilna, cimna hong piaksak in. A tate, a dangte mah bangin Topa Pasian khaluih khanpha in khang hen la, na minthanna, na vangliatna kimu ta hen Topa. Lianno nangman thupha na piak man lungdam ung. Cidamna, ludamna, mapai daupaina, nauno hangin cidamna, nauno hangin kipahna, lungdamna Topa Pasian om ta hen. A innkuan sung nopna om ta hen Topa Pasian. Jesu min, hih min le Topa nangma a nuntakna nangma khut sung ngak ung. Pau Khek Jesu min tawh thupha ka pia hi, nangman thupha pia in la, na hoihna na phatna tawh tuamin nangman kalsuanpih in la, na minthanna vangliatna musak in. Hih nauno hangin Topa Pasian a innkuan sungah cidamna ludamnate om ta hen. Mamang zong nangma sungah kikhuangkho in ah, nangma deihna bang kalsuan in Topa Pasian, nauno cidam tak kem thei in, na minthanna vangliatna dingin panta a, Topa Pasian a goltak ciangin ah nangma minthanna vangliatna i tawntung dingin thu kong ngen uh hi. Tunin Topa Pasian, Zemzem le It Zunte, nangma thupha, nangma lapha tawh khangto a, na minthanna, na vangliatna kilatna, nangma min hong tawisang, nangma min hong thangsak tanute hi dingin, mipil, misiam, mihau, milian dingin Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Topa Pasian thupha hong pia hen aw. Kilen ni. Topa'n thupha hong pia hen aw. Kilen ni. Tuni tuiphumna hong la Pa Khai, khutbetna tawh lungdam ko ziahziah ni ei. Halleluiah. Pa Khai in letsong san ta ding ah. Lungdam mahmah. ပြောလဲမသိဘူးနော်။ ယေရှုနာမနဲ့ အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ အခုလို ကျွန်တော်ကို နှစ်ခြင်းခံနိုင်တဲ့အခွင့်၊ ယုံကြည်ခြင်းဖြစ်ရအောင် နှစ်ခြင်းခံနိုင်တဲ့ အခုပြင်ဆင်ပေးတဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့နာမတော်ကို အထူးပဲချီးမွမ်းပါတယ်။ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ကျွန်တော်က စကားသိပ်မပြောဘူးဆိုတော့ ကျွန်တော် ယေရှုဘုရားကို လက်ခံခဲ့တာကတော့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကတော့ 2017 ခုနှစ်မှာ ကျွန်တော် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ တိုးခြင်းကို ခံခဲ့ရတယ်။ 2017 in ah Kha Siangtho na na tuiphumna na ngah ing. ကျွန်တော် ယေရှုဘုရားကို လက်ခံခဲ့တာကတော့ ဘာလဲ၊ ငရဲသွားမှာကြောက်လို့ လက်ခံခဲ့တာ မဟုတ်ပါဘူး။ Hell kihtakna tawh Jesu a sang hi zenzen keng. ကျွန်တော်ရဲ့ ဇနီးမယားကလည်း ခရစ်ယာန်ဖြစ်လို့ ကျွန်တော်က ခရစ်ယာန်လိုက်ဖြစ်တာလည်း မဟုတ်ပါဘူး။ ဘယ်သူရဲ့ ပြောကားကြောင့်မှလည်း မဟုတ်ပါဘူး။ ကိုယ့်ရဲ့ ဘုရားသခင်ပေါ် ယုံကြည်စိတ်ချတဲ့စိတ်နဲ့ ကျွန်တော် လက်ခံခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ Hell kihtak man hi lo in ah, keimah le keimah in Pasian thu ka upna hang hi ci. ဒါကြောင့်လို့ ကျွန်တော် ဘဝတာ ရှေ့ဆက်ရမယ့် အနာဂတ်စစ်တွေကို ဘုရားလက်ထဲမှာပဲ ကျွန်တော် အပ်နှံပါတယ်။ Ka nuntakna tawntung Pasian adingin ah Pasian ka ap hi. ဒါကြောင့်လို့ ဘုရားသခင်ယေရှုဟာ ကျွန်တော်ရဲ့ ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ် ဘုရားရှိ လူရှိမှာ ကျွန်တော် ဝန်ခံပါတယ်။ Mite mai, Pasian mai-ah Jesu ka Pasian, ka Gumpa hi ci-in ah ka sang hi. အခုလို ကျွန်တော် အပြောင်းလဲလာအောင် ကူညီဝိုင်းဝန်းပြီးမှ ဆုတောင်းပေးကြတဲ့ ဇဗ္ဗေဆရာမ အသင်းတော် သင်းသားအားလုံးကိုလည်း အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Thu hong ngetsak khempeuhte tungah ka lungdam mahmah hi. ဒီလောက်ပါပဲ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Tua tung hi. Lungdam mahmah. Tuni-in ah keimah mah kipanin siate in ginatna bangmah kinei zo lo. Sia Kawlpau siam hong pai ciangin ah a masa penin Sia Tuangpau tawh gupna thu va gen in ah, tua lo, i sep theih zong bangmah om tuan lo. Hih bang ciangin ah gupna sang bek hi lo in ah, tuiphumna ciang, ei pawlkhatte in tuiphum ding haksa sa mahmah. Aman tuiphum ding haksa sa lo. Itna takpi, Jesu Gumpa Topa sang takpi, amah le amah hong kipiakhia tawm in ah, i kut zong hi lo, amah le amah hong kipiakhia tawm in ah tuiphumna hong san tak ciangin i lungdamna lian mahmah hi. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Hong phungvuhsak ta hen. Amen. Chairman-te hun ap ni. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pahtawina tawh, oh, pia ziahziah lai dih ni. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi. Amen. ဒီနေ့ ပခါရဲ့ နှစ်ခြင်းခံခြင်းအားဖြင့် ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ ကောင်းကင်သားများနဲ့အတူ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်က အင်မတန်မှ ကြီးမြတ်တဲ့အမှုကို ပြုမှာဖြစ်ပါတယ်။ အာမင်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုအပ်ဆုံး၊ အနှစ်သက်ဆုံးသောအရာဟာ ဒီအရာပဲဖြစ်ပါတယ်လို့။ အာမင်။ Ei pawl zong Kawlpau pau zelzel kei leh, ကျွန်တော်ပြောတာ ငါနားမလည်ဘူး khong kici thei ta in maw. In, Sia Pum nang in ah 94 a tentan a piak lai-a, Adam le Eva thu gengen, Adam က ဧဝကို ဖန်တီးစားခိုင်းလား၊ ဧဝက ဖန်တီးစားခိုင်းသလား၊ အာဒံလား ဧဝလား၊ ကျွန်တော်ပြောတာ ပိုရှင်းလား နားမလည်ဘူးလား a ci dan a maw. In, khat veivei zong, maw taw, in, dana siapa cih tak mah bangin ah Kawlgam pan hong pai i hih manin ah Kawlpau pen zong theih luat ding le Pasian thu khong gen theih luat ding kisam mahmah in. Ei bang cing lo tak lopi in ah Kawlpau tawh thunget ding tak ciangin ah siate in hong angvan pahpah bilbel in hamphatna khat ngah ing. Amen. Amen. Tuni in ah hih bangin ah pianthakna tawh tuiphumna nei a i paina pawlpi in ah Topa deihna hi a, Pasian thupha sanna hi a, Kha Siangtho nasepna i muh man khatvei nasiatakin otna tawh tua Kha Siangtho pahtawi lai ding hi a. Halleluiah! Wow! Amen! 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 Tuni a zom dingin ah tunin Topa in ah tuni gupna kician nai lote in tuni mahmah na kitelna ngah ta hen. Mai nipi ah tuiphumna om lai ngiat ta hen. Kal simin ah kizom ta hen. A thukim khempeuh khut beng lai. Wow! Yes! Amen. Tua hi. Halleluiah. Na kinosiat vo guai. Tuni in ah na pianthakna, tuni in a thakin Topa in hong telsak ngiat ta hen. Na kici vo. Na kinosiat ngiat vo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nuam hang ei. Ina tuni pen nipi ni i neih ngei biakpiakna zong mah hi mah in, ahi zong tuni-in ah a bangci dih a crusade mate, hi takah Sia Thang San tawh i neih crusade a ni thum ni zong a zom to zong hi hang. Amen. Khatvei tuni-in ah Sia Thang San zong khatvei hong ding hen la, pahtawina tawh maw taw. Ina amah zong khatvei muak lai dih ni ei. Amen. Lungdam mahmah hi ei, den ciang amah zong a kicing takin ah, amah le amah kipulakna ahi zongin ah, a ni thumna, a hun thumna zong zom lai ding hi. In tawm zong tuni-in ah lengla sia siam zong maw taw khatvei, nilai ni-in ah hun hong zang khin numei hun ah maw. Ahi zong tuni-in ah khatvei hong kikhawm thei lai man a lungdamna tawh, khatvei muak lai dih ni ei, khut beng in ah muak ziahziah lai ni ei, sia siam maw. Amen. Hello? Okay. Yeah, mission report hong pia ding maw taw, Sia Liak Suan zong hong pai thei man in ah khatvei muak photphot dih ni ei, hong ding to phot hen la, den ciang zong ban zong report na hong pia ding hi. Amen. Amen. Huai tuni-in ah kimeiset kha lo, kikhawm thak khawng i om hia? Na kimpau ah om lian lo maw? Khatvei online pan a nang kikhawm khempeuhte zong khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. ZBCM Tulsa online pan hong kikhop manin ah Topa in hong lawng ngiat ta hen, hong ompih ngiat ta hen, thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Ina i hunte a ban a zom to pah setset hi ni in ah, tuni-in ah Children Church in ah Next Generation te khahkhiatna nei ding, khutbetna tawh amaute muak ziahziah ding. Amaute hong paikhia hen le, hong paikhia uh hen la, a kem ding sia siamahte tawh hong ton uh hen la, tua khit tak ciangin ah, tuni-in ah amaute sinna ding munah khahkhiatna nei ziahziah ding hi hang. Tuni-in ah i mailam, i makai dingte, i sia siamah dingte, i gam uk dingte, oh, millionaire dingte, oh, missionary dingte, oh, ho, ho, khut beng in ah pahtawi lai dih va, oh. Ka laisai. Amen, amen, amen. Amen. Zomi khangthak, khang lumletsak ding a hoih lamah maw. Amen. Ina tuni-in ah, Topa thupha piaksak ngiat dingin ah, tuni-in ah tate nipi sial hong puak ding ahih man tua Topa minthanna ngah ta hen. Guai, tuni-in ah hi takah hong pai hiah, mai-ah tate, a nu le pate khut hong lam dih ve, ua le na omna pan un ah. Amen. Ka laisai nasia mahmah hi, Topa in thupha hong pia ngiat ta hen aw. A gei a tu khate in ah, oh, thupi mahmah ci, thupi mahmah nu, thupi, pa thupi, nu thupi hi ci na ci, na noset, na noset, na noset. Amen, amen. Amen. Khai le guai na dai vua le thungetna nei ni maw. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tuni nangmah bawlsa ni thak nite nong muhsak bek tham loin, nangmah biakpiakna munah nangmah hong bia thei ding na tate hih zah nong puak manin ah na tungah lungdamna hong ko ngiat ung. Tuni Topa Pasian, ka mailam uh ah Topa Pasian hong makaih ding khangthak hih zah Topa tuni-in hong musak na hih manin zong na tungah lungdamna hong ko ung. Biakpiakna munah hong puak tangtang Topa Pasian nu le pate ahi zongin, nipi simin ah Topa amaute nuntakna, nangmah kammalte, nangmah ziate, nangmah phatnate tawh hong makaisak Topa aw, aw, tuni sia siamahte tungah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni na tanu na tapate a muh ding, a zak ding, a sin ding, a sepna bangkimah Topa nangmah lim le mel a sun nuntaknate a muh, a tel, a sin ngiat theih nadingin Kha Siangtho in Topa thupha hong piaksak inla, amaute om omna, amaute zatna munte ah nangmah kepbitna, nangmah hangin a muannate om ngiat nading le, tuni-in Topa khang kilumlet a, tuni-in Topa Pasian amaute adingin ni thupi ahi ngiat nadingin Jesu na min tawh thungen, Jesu na min tawh thupha piang ka khahkhia uh Topa Pasian aw. Khatvei pahtawina tawh, khutbetna tawh amaute khahkhia ziahziah lai ni. Halleluiah. Yes. Amen. Amen. Khai le guai, tua le tuni-in ah amaute pai kawm mah in ah hun a zom to hi ni in ah, tuni pen i hunte limci mahmah ahih manin ah angtang hang. In ah, teci panna khatvei mate, ya, lengla sia, tuni-in ah Reverend Ngul Khan Siam, sia siam in ah, teci panna short speech maw. Short speech ahi lo, short speech. Khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni. Amen. Ka din ngei lohna hong dingsak, ka sik lei ngai loh gam hong siksak Pa Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni a din theih nadinga hun hong pia Pasian le siate teng tungah nakpi takin lungdam ing ei. Nung ni thum ni-in ah khatvei nupite kiangah hatṭhatna ka na pia a, nupite sang khangnote tamzaw ka lungdam mahmah hi. Inah a hun ciang nupite zong tampipi na kikhawm ta un cih tua hong gen nuam ing ei. Tua inah tuni hun tom piak tak ciangin a masa in kei kua ka hiam cih leh kei pen mite sap ka hi nai kei a, kei le kei hong ki-ui phum phot lai hing. Bang hiam cih leh Zomi sungah ka pawlpi na tawm lua peuhmah in, kuamah hong tel kei lua mahmah in, ka paina peuh ah ki-ui phum den ka hih manin khat veivei kisuang ing. Ahi zong nih vei kong pai ciangin ah tuni a speaker te dan mah in hong kisam ta ding zong ken zong lamen ing. Tuni speaker pa zong Korea sang ka kahpih hi a, aman Falam le Khalkhate kiangah pastor sem in, ken Zomite kiangah pastor sem in ah kum tampi tak Korea a omkhawm pa tawh tuni in ah kinohset kha ka hih manin Korea ka om sung teng mah un kimu in, tua zawh kimu nawn loin USA leitangah mi khempeuh i lunggulhna munah kimu kha ka hih manin nakpi takin ka lungdam, ka pu hi, ka pa hi cih tuni in zong hong pulak nuam ing. Kei pen ka min Ngul Khan Siam hi in ah ka khua pen Faltang hi. Mizo gam a paite in ah i tel ding a, Ciau i tun ma a khuaneu mahmah khat hi in, tua lak panin Topa in ah sailing tawitawi kim mah, bawmi singkek phimphen sung pan mah in ah Topa in ah hong lamkhia in ah Zomite in nong tel lo hang, kei pen Pasian in Mizote, Falamte, Kawlte lakah nasepna lianpi hong pia in ah 2015 panin ah Associate General Secretary hong ci in, Agape Hospital Tahan ah vaipuakna lianpi hong pia in, ka mission board uh ah, ka field uh ah, field nga ah, Arakan gam ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Paletwa gam ahi zong field ngate ah vaipuaknate hong pia in, Kawlgam bup numei kipawlkhopna ahi zongin, Kawlgam bup khangno kipawlkhopna le Letpanchaung lampi a ka tagahna uh ah portfolio neu in za lianpi ci diam, nasep lianpi hong pia in, Zomite nong phawk loh kal un mite lakah na lianpi a neipa ka na hi a, nakpi takin ka angtang veve hi. Ahi zongin USA kong tun ciang ka mel theih ding na tawm lua peuhmah in tawmkhat ka maimial. Tua hi. Tua in ah tuni in ah Sia Thang San a zong kei ka am nuam a, thu tam ka gen kei ding a, Lai Siangtho mun khat kong sim ding a. Korin nihna a lian 8 a neu 21 ah, bang hang hiam cih leh Topa hoihsak ding bek hi loin mite in zong hoih a sak ding bangin na a sem nuam ka hi hi. Hih Lai Siangtho pen Jerusalem ah kialpi hong tung a, Paul a lungkham mahmah ahih manin Korin khua mite kiangah huhna va ngenin, tua huhna ngetna sumte mite in ah cianpha ni, mite in ah nesim hi cih lau ahih manin Paul in ah Titus le mi nih sawlin, Pasian hoihsak ding bek hi loin mite hoihsak dinga nasem nuamte ka hi uh hi a cih pen, tuni-in Zomi i nuntakna sungah kum 200 bang, kum 100 bang Khristian i hi a, pianthakna tawh a kidim nuntakna sungah i ten laitakin Pasian mitmuh ah eite in tel zo lo hang a, Pasian in i guh i tangpai le i um a napi in mihingte in mu lo hi hang. Ahi zongin Pasian muh en thei lo i hih manin mite muhna nangawnah Pasian mipa, Pasian minu cih tel theih nadingin tuni-in ah tha kipia nuam hi hi. Halleluiah. Hoih na sak kei leh hoih lo hi pah hi. I kizem dan a kipan, i kampau dan a kipan hoih kei si e i cih leh Topa zong hoih na sa lo lel ding hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin i nuntakna i kimuh dan tampi tak om in, i puansilh niktin a kipan, i kampau a kipan hoih i sak kei leh Topa kiang pan zong hoih lo thei ding hi. Mite mitmuh ah a tang dingin, mite mitmuh ah ni banga a tang dingin tuni-in a thu um mite a thu i zuih kul ta hi. Ei telsa bang mete, i Facebook te en leng thu tuamtuam la tuamtuam tam. Hehna lamin la kei ni. Topa in ah Zomite hong bawlphatna, Topa in ah Zomite hong khelnopna hi kha inteh ci-in, Pasian mipa, Pasian minu i hih theih nading, i nuntakna a hoih ngiat in a gamta ding Topa in thupha hong pia ta hen. I lasak dan, i lam dan a kipan, khuasung i vah dan le mite theih loh kala i paina mun khempeuh zong mite mitmuh ah a kilawm ngiat ding, a gamta kim ding Topa in thupha hong pia ta hen. Siate zong, upate zong, Kineih lungsim neihna, kineih nuntakna pen leitungah a lauhuai penpen hi a, kingai lopi a ngai bangah kineihna lauhuai a, thum lopi thum mi bangah kineihna lauhuai penpen a, midik pipi a dik lo bangah kineih, gilo pipi a gilo bangah kineihna pen leitung a lauhuai penpen hi. Ko pianthak tungin ah ngawng tung siah piangthak nak pawlpi uh la mahmah hi. Lam hun ciang kilam phakphak pong in, a thuzuih ding ciangah kizui nuam lo mi tam lua ahih manin ngawng tung siah piangthak kici hi. Tuhun ah zong i nuntakna, i kim i pam, Facebook tengah mite in veina tampi tak hong nei kha zong hi mah inteh, i nuntakna mite muhna ngiat ah a hoih ngiat a gamta dingin, mite muhna ah Pasian mipa hi, Pasian minu hi cih bang hong tel ngiat nadingin, tuni-in i gamtat luhekna ah zingsang i thawh simin, an i nek simin, biakinn i pai simin, company ah na i sep simin, Pasian mipa, Pasian minu hi thei dingin tuni-in Paul in ah a kamgenna phawk ni. Upate in sum ne thei, makaite in sum ne thei cih pen Paul in ah hih lai khua pek pan na gen khin hi. Mite muanmawh ding lau lua mahmah ahih manin Pasian hoihsak bek ding hi loin mite mitmuhna hoih a sak dingin a gamta a sem nuamte ka hi uh ci-in Paul in a gen mah bangin, tuni-in pastor, upa, pawlpi makai le thu-um mi khempeuh in Pasian hoihsak cih pen kitel zo lo a, a mipite, a pawlpi mite i hoihsak dinga Pasian nungzui mipa, minu suah theih nadingin Topa na vekpi un thupha hong pia ta hen. Tua in Khrist nungzuih zia hi. I pianthakna mah bangin om ding hi. Hih lai munah Sia Khuang Lian Thang i thugen, kipumkhel, kikhel taktak cih thu hih lai mun pan mah hi dingin tua ding a gen. I kikhel le kikhel ngeungeu takpi ni. Vot la vot lo, sa la sa lo nuntakna sung i hel tak ciangin Satan vangliatnate i sungah hong lut nuam mahmah ahih manin, tua nuntakna khempeuh paikhia in, mite mitmuh ah a kilawm, nikten puansilh nangawn zong a lian penpen, a siang penpen Pasian bia ding ka hih ciang tuni ka biakpiak dan, ka puansilh dan a kilawm mah hiam cih dong i kan kul hi ta hi. Picin lam a manawh dingte hi ta hi. A kilawm pen mah hiam? ZSA President pa hong pai leh tu laitak a biakpiakna ka piak dan tua pa mai ka ding ngam diam? Lungsim siangtho peuh le i cih kinkep pen hi thei nawn lo hi. Ei mahmah mite muhna a etlawm dinga a gamtang ding, Pasian thu zui dingte hi hang cih tua teng huaiham takin ah hong gen ning. Topa minthanna tang ta hen. Ka lungdam ei. Wow, na siai mata guai. Tom Kim Cing, powerful testimony hi mah ei. Ina khat vei pah tawh na khut betna pia lai dih ni ei. Nilai niang kikhawm kha lote, tuni siapa ong nusiat mah tawh, tua ni a thugen hoih mahmah banah a kipat ma ong gen khat pen ken thupi sang. Bang hiam cih leh i pulak theih zel ahi, Topa hoih hi kei tungah, ci khut beng hi ve. Aman bang behlap hiam cih leh, Topa hoih hi kei tungah, kei zong Topa tawh ka hoih ding hi. Amen. Topa hoih hi ka innkuan tungah cin, kei zong ka innkuan tungah ka hoih ding hi. Amen. Topa hoih hi a pawlpi tungah, kei zong a pawlpi tungah ka hoih ding hi ci mawk hi. Hoih awng dih nei, mah tawh, tel hang maw? Topa hoih hi kei tungah, kei zong amah tungah ka hoih ding hi ci dih nei. Kiging hia? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, kei zong amah tungah ka hoih ding hi. Khat vei lai. Topa hoih hi kei tungah, kei zong amah tungah ka hoih ding hi. Khut beng ziahziah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Khat vei lai. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Khut beng ziahziah lai ni. Khat vei. Topa hoih hi a pawlpi tungah, kei zong a pawlpi tungah ka hoih ding hi. Thum vei ci dih tua pen. Thupi ei te maw? Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi tungah, kei zong a pawlpi tungah ka hoih ding hi. Topa hoih hi a pawlpi tungah, kei zong a pawlpi tungah ka hoih ding hi. Topa hoih hi a pawlpi tungah, kei zong a pawlpi tungah ka hoih ding. Khut beng in a tua Topa phat ziahziah ni. Na cih bangin a Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei. Tu-in ah hun a banah zomto ni in ah, den ciangin ah hong dingding nawn lo ding a, tu-in ah a banah Sia Lek Suansuan, Sia Lek Khua Suan sam nuam hang in ah, i sap khit tak ciangin ah Sia Thang Bawi in ah sumpi donna lamah mah tawh hong makaih to hen la, tua ciang i neih ngei bangin ah thuzaksakna le church choir dongah hong kizom to ding hi, cih mah tawh tua hong gen nuam ing. Tu-in ah mission report pia ding in ah mah tawh Reverend Let Khua Suan khutbetna tawh sam ziahziah ni guai. Amen. Amen, amen. Report ahih mah bangin ah en zong ciamteh sawm ding hang a, limtakin ah ngaihsak ni ci-in ah hong gen nuam ing ei. Short cih pa lo si ven maw? Tua. Lungdam ei, tuni 2016 in ah khatvei pawlpite tawh hun zangkhawm in ah nuamtakin ah zang thei hang a, tu-in a nihveina, tua kum in ah TVBA ah Tamu gam ah GS ka sep laitak hi in, tu-in ah ZBCM ah Mission Secretary ka sep laitak mah in ah pawlpi mite tawh hih bangin ah kimu kik thei ahih manin, hih mun khatvei hong puak kik, tua ciang hun hong ngahsak i biak Pasian tungah minthanna le pahtawina ko kawmin Topa tungah lungdam ka ko hi. Topa minthanna hi ta hen. Lungdam in ah tuni a nihna ah ci leng, hiah siate tawh hi zong a thu dan in ah amau i thugen teng ka zak tak ciangin ah mission lam vive mah hi ci-in ah mu ka hih manin, tuni pen mission tawh kisai sia thum a kituah kha hi hang ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin, hih in i biak Pasian i geelna hi kei leh ko teng thum zong kituah kha kei nung cih hi bilbel ahih manin ah, i biak Pasian i hong geelsak thu ahih manin nakpitakin ah lungdamna Topa tungah a nihveina ko kik hang ei. Khatvei khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni guai. Tua leh kei hong gen ding thu kong gen ma-in ah, ZBCM Kawlgam ah i tup le i ngimpi pen tampi tak omin, tuate lakah leitung bei dongin ah sep lian penpen ah i neih ding pen mission in ah kigel a, a dang building ahih leh a hun ciangtan om lelin i zawh tak ciang a man ding hi. Tua ciang tua sung panin ah vaihawmna a lian penpen ahih leh mission mah vaihawmna a lian penpen ding in ah i geelna hi. Tua tungtawn panin ah nungin ah GS pa hong pai in ah, den ah secretary, sorry, chairman in ah hong gen mah bangin, tua leh hiah church pastor in ah hong pulak mah bangin ah, guai kinusia kei ni aw a cih dan in ah, tuni zong bangbang hi leh a thakin ah khatvei nungin ah building a ding nasia takin ah hong genna a beisa zong hi. Tu-in ah mission a ding in ah piakkhiatna hi peuhmah lo. I zongin ah mission nasepna ah ZBCM Mission Department i nasepna nuai-ah i septe bangteng om a, tua eima panna hi. Tukum a beisa kum in ah khanto, khanto, khanto in ah tukum ciang ah mi 24 ci-in ah hih mun santak ah zong, hiah a bulletin sungah zong ki-at in ah, 24 kha khat ciang ah mi khat teng khat in ah nong mapanna uh, tua leh ah pawlpi min ngiat tawh mun giat ah tattat in ah khah lai in, Assistant Associate Pastor hi Sia Thang Bawi hong pai in ah, aman zong tua teng van kim sitset in ah va pai hi cih kei Koda in zong thei ka hih manin ah, hih nasepna pen i cih na et tak ciangin a dangdang sangin khamangthang veina a nei pawlpi hi hang ci-in mu i hih manin ah, hih hangin ah a thakin ah Topa tungah lungdamna a lianpi ko masa hang, lungdamna a lianpi ko kik hang. Topa minthanna hi ta hen. Lungdam hang in ah, Johan a lian 3 neu 16na, Pasian in leitung mite hong it ahih manin amah Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a nuntak tawntung theih nadingin a Tapa khat neisun hong piak dongin leitung mite hong itna hong lak hi, ci, a hong itna hong lak hi. Tua ahih manin ah Pasian in a Tapa khat neihsun piakkhiatna tawh mission a sem Topa hi. Halleluiah. Tua in ah genthiaksatna hong thuak in ah, tua tungtawn panin ah kei hih tengah thu um mi khempeuh sia teng ka hi zongin, amah nasem a lenggah huan ah a sem thei hi bek ung. Tua Jesu hong tatkhiatna thu pen ei teng khempeuh in zong i hih theihna ciatah sum le pai-a a piakhiate om hang. Sum le pai piakhia zo nawn lo a, inn munah nu le pate nasem nawn lo, thungetna tawh nasiatakin hanciamin, sum le pai tawh piakhia zote in thungetna zong, sum le pai tawh zong hanciamin, tua khit tak ciangin ah a mi mahmah pai-in, dena teci hong pai hi. Thuiphum i sanggampa i muh tak ciangin, eimah Kodai in zong i kim i pamah, dena siapa in hong gen, i kim i pamah ei mite adingin a hoih gamtatna i cih i kammal tawh i genkhiat ding Jesu itna ahih mah bangin, tunin tua dungzui-in ah a nungta a kalsuan thei Jesu hang ahih manin ah, tu i nasepna pen maban bangteng nei hiam cih tua thu tuna ken hong pulak hi ning. A masa in ah nasepna teng gen ding a, tua tak ciangin ah i sepna pi ahi Gideon Mission bang a hiam cih zong hong pulak ding hi. Guai, tua ma in ah hiah siate pawlkhat zong thei lo deiteh hong kimeisiat hi leng, kei tu laitakin ah ka tenna le ka pawlpi pen Nanfalung Tamu khuasung Myohmah Setong hi maw. Ina hi na, tu laitakin ah ka pawlpi siapa un ah Sia Cin Dal hi na, amah tukum 65 hong cin tak ciangin bangbang hileh, ken pension la ning ci-in hong lak takteh, a gal panin ah pawlpi kem min in ah na na pua ing. Tua ciangin ah ka innkuan un ah tu-in ah Kawlpi ZBCM Zoom huang sungah quarter tukum kilamthak in ah, tua mun santakah Reverend Lang Za Kap, GS pa i nunglian ah quarter nih lamthak hi, lamthak hang. Tua i lamthakna ah kei a langkhat ah ka innkuan un ah Kawlpi ah om ung cih tua hong kipulak nuam ing ei. Tua leh mangngilh kha leng ci nemnum ning. Ei kiang panin ah hih a gamla missionary a i sawl Sia Khai Tawng, Sia Khai Tawng Global Mission ci-a i khahkhiat Sia Khai Tawng zong hih Gideon Mission nasepna ah nasiatakin ah mang panpih siapa hi a, amah Kodai in a genpih phongyi pen hong gen tak ciangin Kawlgam sunga a om nasem, Pasian nasem missionary-te i gen sang tamzaw ding hi. Ken gen suk lel ci mawk ahi ve. Gen suk lel ci mawk in ah, hih phengpheng amah pen deihtak upna tawh kalsuan in, mawtaw tungtawn kawm gen, a phongyi huang sungah Gideon missionary-te tawh pai in va gen hi ei. Kawlgam a omte in kihih ngam taktak lo ahi ve. Bang hiam hong cih khak ding kipatau zaw in, amah pen patau vet lo maw. En tua dan tawh Gideon Mission nasepna zong vak kawikawi in ah zum a om hun pen tam het lo. Hong ton nak leh kei pai ding hi lian in, Sia Thangpi kithawi ci-in Sia Thangpi tawh, Sia Thangpi pen Gideon Mission field supervisor hi in, amah tawh pai in kalsuan in, antan thungetna ahi zongin ah, thapiakna ahi zongin, hih panin ah ka ngaihsutna hih pan a na piak uh khasumte zong a lamsap a dang a om nak leh tua missionary-te tung mah ah khaici a tu hi ei. Cycle kisamte leisak mawk ahi ve. Lamdang peuhmah, ko hawt tengah omte leisak lo. Cycle lei ngei sia, na tuan nading, ahi zongin na sum pia nai keng e, bangzah a, teng li, ho. Om lai, lau, i ziau. Tua dana khaici amah Kodai pai in, tua dana a tuhpa hi cih zong pawlpite mai-ah thangah huai mahmah le na nakpi in a sem siapa hi, missionary pa hi cih tua zong ken dang khat in hong kipulaksak leh tua pen lem ahih cianga a taktak thu ahih manin ah ken hong pulaksak hing cih tua hong gen ing ei. Lungdam hang in ah, ZBCM in ah mission i sepna a nuai-ah a banban in hong paisak vo. Next ci ni ei. Hua nam thum om in a kitel hiam aw? Nambat khatna ah Inland Mission ci-in IMC ci-in a na sem hang. Tua ciangin ah a nihna ah tukum a i pat Zomi student, university student, Kalay Zomi University student te lakah chaplain khat koih leng hoih ding ahih teh. Bang hiam cih leh i Kawlgam ah hih tengah khangno tampi tak buaih ngah khin a pai om nuteh, sang kah khin a pai om nuteh, i Kawl le i a siat khangnote a om tak ciang pawlkhat pen hoih napi in pawlkhat pen a sia tampi tak om mawk ahi ve. Inn lam pana a pai uh ciang hoih napi in hua teng a tun ciang inn lam a ciah kik uh ciang a sia om in, tuate Pasian thu tawh a na makaih ding kisam ahih man ci-in ah tukum in ah khat koih hang. Tua hang in ah Kalay University ah Zomi, Kalay University Zomi Student Chaplain ci-in ah tua koih hang. Tua ciangin ah a thumna ah Nakpi taka Kawlgam bup in, Kawlgam bup a om Buddhist ahi zongin ah, Hindu ahi zongin, Christian, Jesu Khazih a um a thei ahi zongin ah a um nai lo ci leng a siang zaw tam maw? Jesu Khazih ahih kei leh a thei nai vet lote kiangah hih Jesu Khazih hong tatkhiatna lungdamna thu a gen dingin i sep Gideon Mission, Myanmar Gideon Mission hi. Tua teng thum tua nasem hi a, a banah hong paisak vua leh. In hih pen tukum in ah i khahkhiat Inland Mission for Christ ci-in ah IMC te hi a, tua teng a banban in ah hong paisak lel vo. In amau teng pen bangbang hi leh kum sim in ah i khahkhiat lakah khamangthang a man hi lo, hi lo hi, khamangthang man uh hi ten zong. Tukum in ah khamangthang 53 hong man uh hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa tung lungdam ko dih ni. In tua khit ciangin ah tukum a a paiten pen mai kum in ah report hong pia ding uh ahih manin bangzah hong man ding hiam a kivaikhak ngekngek hi. I Zogam ah lawki om lai hi. Tua ciangin ah tapidaw hi napi in, den a siapa na cih mah bangin ah, i veka kipumkhel a cih dan a, a kikhel nai lo Zomi sungah zong piangthak nai lo pawlpi mi om lai. Tuate nangawn a piangthaksak dinga a kisawl ahi ve. Halleluiah. Tua hong sem ding uh hi, na khawl phot vo. En tua ahih manin ah tukum a result pen, tukum in a giat kikha in ah a result pen mai kum ciang kithei ding ahih manin tua pen siate tawh zong i mission nasepna zong kizak thu kiza ding hi hang. Tua leh hih pen Kalay University ah mission nasepna ci-in ah chaplain ci-in ah Pastor Kap Lam Thang in TTBA te MC. Hih in Mualpi pan hi amah. Tu-in ah sangkah kawm in ah Master of Arts ci-in ah MA a kah laitak hi. In kah kawm in ah Pastor hi in, Pasian in zang mahmah in hih pa pen, ci mawk ni, hih pa pen ci mawk leng, Pasian in zat citak zang in it citak a zong it hi. Sang ah zong siaten pakta in ah sang naupang a man khawm le khawm zo ahi ve. In khatvei hong lak thei ken ah khatvei fellowship ci-in ah sang naupang Zomi teng khawm khin ung, 200 val a om pen bel 2000 val hi. Ahi zongin ah inn pan a kah tawh, tua ciang ne pan a hong pai teng usa in ah kipia kikoih ahih manin 200 val kikaikhawm in ah Pasian thu tawh zum panin ah kipai-in amah mah in zong meisetna kinei in, tu-in ah kalsim in ah Bible study le gupkhiatna thugenna ci-in ah kikhopna a neihpih hi ta hi cih tua kigen nuam hang. A banah paisak lel vo, a banah hong paisak lai uh. Hih pen khahkhiatna, zum panin ah khahkhiatna hi. Tua tengah tun Gideon, Myanmar Gideon Mission nasepna a result, a thu hi pen a neng an tawn gen leng sawt dei manin ah, a neng, a result lam a tamzaw in ah hong gen sawm zaw ning. 14 kum a i pat hi in ah, 2014, 15 kum in ah 45 khah hang. Tua khit tak ciangin ah 15, 16 kum in ah 70. Mi lak beh hi hang, 15, 16 kum ciangin ah mi lak beh hang. Tua ciangin ah 16, 17 tak ciangin ah mi lak beh hang in ah 104 pha hi. 17, 18 ciangin ah mi kilak beh nawn lo a, 104 ahih lianin ah kei tawh nasep ka kipat laitak hi. 104 panin ah 94 hong kiamsuk hi. Tua tak ciangin ah 18, 19 ciangin ah 70 hong hi suk hi. Tua ciang tukum ciangin ah 65 bek hong hi suk hi. A hang tawm hong gen ning, bang hang hiam cih leh, 104 a phak kum in ah kei lut ing a, 18, 19 ciang a thak kilak beh nawn vet loin tua 104 teng khempeuh hih theihna zaina zum panin ah gamvan in pai-in va enkhia hi ing. Tamu gam panin ah Kawlte nih missionary in ah Gideon Mission na sem uh a, ငါတို့ ဆရာ လာပြီဆိုတော့ ငါတို့ကတော့ မလွယ်တော့ဘူး။ ဒီတိုင်း နေလို့မရတော့ ငါတို့ အလုပ်တကယ်လုပ်ရမှ ဖြစ်တော့မယ် na kici uh hi. A cihna tungtawn pan un ah amau i pianzia thei ka hih manin, ka va pai tak ciangin zukham ankham in a va tuak ka hih manin, nang bangbang hileh hong khawl phot mai ding na hiam cih tak ciangin ah hong khawl mai ning ei ci-in ah khawl. Tua tak ciang khatpa pen kisuang ahih manin amah i nasepna ah sia kei pen cici in ah ngaihsun in hoihtak semin Pasian a dingin ah pawlpi mimal in ah hong piakkhiatte uh pen a neih man a hong pia lo, hong pia hi lo hi. Veina le itna lainatna tawh hong piakkhiat teng uh hi. Tua teng nang mawk nek ken cih tak ciangin tua hileh kei zong khawl ning ci amah le amah hong khawl hi. Tua bangin ah gam sung vanna ka va neih tak ciang un tua dan vive a tamzaw, a tampi takna a om ciangin ah zum panin ah zatep sa a missionary a nasem na omte khawlsak mai hi ung. Tuate amau i nasepna ah mun khatah a sem ding a kikoih napi in khuapi sung khatah na om khinkhian in a sepna a va tung lo pawlkhat va mukhia in tuate pawl zong khawlsak mai uh. Tua bang teng tawh hih tak cianah 104 pan 94 bek hong cian hi. 94 pan 70 hong cian leuleu pen bang ci hiam cihleh, zenna pen a nang zo lo, na tam mahmah in, Sia aw, ka nasepna haksa lo mahmah in ci-in a khangno tata in zenna na tang zo lo hi. Nungak a kikhahte pen Kawl tangvalte khatpeuh inah na na hel in, gupkhiatna thu a na genpih hi napi inah ahi zonginah itna pen na nang zo lo mawk uh hi, nungak ahih manun. A hua pen piangthak mah hi, ahi zonginah nu le pa nuntakna ah amau kisuanna hong om tak ciangin pawlkhat inah kei khawl mai ning ci-inah amau le amau tua danin a hong nohthuat in. Tua ciang pawlkhat pen papi kungpi, Pasian it mahmah pawlkhat zong om ahi ve. 50 gual ci ni ei, 50, 60 gual. Pasian it mahmah in deihtak a na sem zong om ahi ve. Tuate nangawn pen a zi a ta tawh kikhen tak uh teh bang ci hiam cihleh, zenna na thuak zo lo in nungak khawng peuh na na sa zanzan uh e maw? Papi pawlkhat zong kinophuai peuhmah hi. In tua dante zong a om tak cianginah nang tua daninah na mission nasepna hong min napi in tua dan na om le hoih lo ding hi. Na zi na ta tonpih in a kici hi. Phamawh kei sia, ka zi ka ta bel om lel hi a ci zong om tak ciangin, tua hi leh nang na kum tam lua ta inah khawl phot mai o ci-a ka khawlsak a om. Tua dan teng tawh amah i a thu le la a pianzia teng a kimuh tak ciangin i khawlsak teng tawh, tua leh 94 pan 70 hong piang hi. 70 lak paninah 65 hong hihna leuleu pen bang ci hiam cihleh, mi khat inah 18 kum inah khat in hong nusia hi. 18 kum March kha inah tintan piak laitakin hong nusia hi. Tua leh tua hong nusiatna huhau hangin Tapidaw missionary kipuakpuak napi in a kisep zawh het lohna khua ah mi nih khat kipaisak a, Sia aw, hih munah a sem ding ka hih leh haksa sa lua ing. Payan sem leng sum tam ngah zaw ka hih teh kei khawl mai ning ci. A thu ka va kan taktak ciangun missionary a kipuak khempeuh pen tua khua in, ci mai ni inah, Legai, ka Magway Legai hi maw, Legai ah a kipuak khempeuh pen tua khua a om dawi le kau a siamte na na bawl hi. Tua tak cianginah amau innsap peuhmah na pia lo hi. Tua tak cianginah zan cianginah a ciah theihtheih nang, a om nop loh theihtheih nangin na bawl uh hi. Tua bang munah i va sawlkhak tak ciangin lah kihut hi ta ve, tua bang mun pen a kiphunuam hi ta. I va sawlkhak tak ciangin haksa sa uh a, tua bang, tua mun san tektek ah a kisawl den kei pen tua munah kei khut sungah kum khat sungah mi thum khawl mawk ahi ve. Tun a lina pa kip hi. Halleluiah. Pasian a kiap citak kiap in amah pen lasiam nidanga lasiam mel i cihte dan hi. Amah maw, tel lel ni mate. Tulai lasiam mel i cihte bel zong hoih takpi uh e, zong siam takpi uh e maw tulai pen. Nidang lai bel lasiam mel i cih nak le a kithei. Tulai pen lasiam hi i cih nak le a mel zong hoih hi lian se ve. Inah tua pa pen pa khuan khat, tua pa pen ci mai nin Pasian zala kei peuh le pa khat um le um khial a cihte zong hi lai amah pen maw. Ei ong en i sak le na hi lo a cihte pawl dan e. In tua dan hi lai. A yang Pasian i citaka i dai ve. Ei a pa mah hi, ei missionary lak pan a pa hi Thanglam Cin. Inah tua pa hi inah nasia mahmah in Pasian i citaka it. Pau le zong Kawlpau siam lo hi lai ve. Zahba de a cihte pawl dan hi inah, lali a cihte pawl dan ahi ve. A yang tua pen a khuapihte na na pakta hi nong ahi ve. Tu dong kipin tunah kikhuapih ding thu mi ngah ta. Halleluiah. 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 Tu nung inah Sia aw, thu mi a piang thei het lo munah ka va pai pen nuam mahmah ing. Kei zong dah lo mahmah in a haksa sa in ka ciah dektak hi cun ci ve. Khawl dektak mahmah ing. Ang deih taka thu ka nget leh Pasian in khawl lo e, nang lawhcin nang pia ding hing ci-in hong cih kik tak ciangin ah bangbang leh Pasian hopihna tungtawn a om tentan hing. Ahi hang ka innsapten pen hong hawlkhia nuam in ah, sia, a sum khangkhangsak vaw ci. Phamawh kei, piapia phot ni ei. Lawhcinna Topan hong pia ei teh, huang zong ni khat ni teh Topan hong leisak lel ding hi ci-in ah, tua bangin ah Topa na sem in ah a om tampi tak a omna ah Topan lawhcinna hong piakna om. Tua bang haksatna semna a khawl tampi tak om a, tua hangin ah a kiamkiam hi cih a tomin ah tua teng gen ni. Tua ciangin ah tu kumin ah 65 i khah a, tua i khahna lak panin ah khat in ah, 66 i khah a khat hong nusia ahih manin 65 kici. Khat in ah a nuntakna mual liansan in ah, tu nung in ah, April kha in ah vuina va nei ung in, Cin Sian Lian hi in ah, Aung Lin Thaih maw, in Mawbi taih hi. Amah pen Pasian mizat mahmah hi in ah, Pasian in a zatte pen zaw guai su deuh le kilawmsa ing. Cancer natna a vei a dam lote nangawn thungetsakna tawh damsak pa hi. Phone tawh zong thungetsak in, Gideon missionary ahi maw, phone tawh thungetsak in a dam, damna talent a nei pa hi. Tua pen hong accident mawk in hong bei hi. Dah mahmah hi ung. Tunin zong dahna pulak ing. Tua ciangin ah 65 hi napi in tu kong pai lian in ah khat pa pen tu kumin ah a kila thak muan mahmah hong puak un ci-a mission te kiang kivaikhak li hong kipuakna lakah khat pa pen a sepna ding a et tak ciangin missionary te pai-in a kisepna pawl dang khawngin zong a na khahna mun haksatna munah va om dingin ah kithawi takteh, sia aw, bangbang hileh kha nih sung lih la khin ing, va pai khin ing, inn sap ding zong ngah keng, tua ciangin ah hih mun haksa sa lua mahmah ing, bangbang hileh kei hong khawl ning ci mawk a, tun 64 bek a nei hi mawk hi hang. In tua ciah thungetna nakpi in kisam hi. Tua ahih manin ah tun i sepna ah Pasian in thupha hong pia in ah pawlpi 2015 pan, 14 pan i sep, tun 19 kum guk cin nading hi ta. Tu ciangciangah pawlpi kikhopna a om theih nai lohna munah i khah Gideon missionary te hi. Tunah pawlpi ci-a i sep theih, i lah theih ding, i gen theih ding, hong pai un, hong lak ding hi ing. Kikhopna a om ta, sumpi dong ngekngek, sawm ah khat dong ngekngek. Tua tak ciangin ah pawlpi upa zong a kiguan mi pawlpi 17 pha ta hi. Halleluiah. Topa tungah lungdam ko dih ni ei. Tua tak ciangin ah kikhopna a om thei nai lo. Ahi zongin ah thu um mi kikhoppih theih ding a piangthak mi pen li le nga amau innkuan tawh 10 bang a phakna mun pen mun 11 om khin hi. Halleluiah. Halleluiah. A ban Gideon nasepna a ban hong lak lel vo, tua en kawmkawm ni in ah tua zong gen ni. Hih teng tu kum a i khah teng a banban in ah tuiphumnate hong lak un la hi. In, hih tua teng, ban in hong lak un la, tua tuiphumna phungyi pa lim a pana hong khawlsak leu cin maw. Se, se. In, tua dan in ah Topan thupha hong pia hi cih tua kigen nuam man, dena i muhte bel a result ci ni in, tui ni a tuiphum dan a zum panin ah pai in ah tui ka va phumna uh hi. Tua leh pai in ah gupkhiatna thu ko mahmah ka va genna tua pen na khawlsak lecin i nasepna hih pen bel hih kician kei maw, kei sorry peuhmah i guai, a golpipi in hi leh hoih dih ven. Ahi zongin a kician kei, hih lamah bel lam gei khawng a nasep dan teng a lakna a lak hi hang. I missionary nu khat pa, khat nu bang phungyite nih in ah nang thungetna tawh dam ing ci-in ah thu kingetsak a pai den nung ahi ve. Gupkhiatna thu a genpih hi ta hi. Halleluiah. Nasia mahmah, tua pen tha ngah nai se ve maw. Bangmah in tua ahih manin ah i nasepna pen hong min mahmah hi hang. Topa na thupha hong pia hi cih a gen nuam hi hang. A banah paisak vo. In ah hih tua leh hih a banah paisaksak lel ni in ah, tua leh a tawpna penpen ei i hih ei i et mi 24 zong ka gelh hi in ah, a mun pen Kawl lai hi in ah, lem pak kei in ah, tua hih pen, dena a kilak lei tawh om pen themkhat tua hong gen nuam ing. Namphaka a kici Sian gamah tu laitak gal kido ziahziah in hih pen i palawng innkuan thum hong pianthak tak, innkuan un ah hong pianthak tak ciangun i lawmte in ah zatkuat pan hawlkhiat ding sawm mawk uh hi ve. Tukum March kha in ah hawlkhiat ding sawm un ah, a sawm tak ciangin ah haksa kisa man thu kingen in, huang khat ci mai ni in ah, tu zingsang zong va kikhawm ing, ahi hang, i lamah hun lap ding ci-in ah hong deih lo, Full Gospel ten zong na na sem ngei ve. Ahi hang amau nusia uh, huang a leisa uh pen nusia in ah inn zong a lamsa uh hi. A tua huang pen Senten na lei in ah mi kiang a zuak ciang a tapidawte om na ngei ahih ciang a kuaman deih lo. Hi nung ahi ve. Kuaman na lei nuam lo. Biakinn om na sa pen ko ten na ding ah deih hi kei ung ci mawk uh ahi ve. Tua kim a om Sianten maw. Tua cianga en kimukha inah teng 150 a sak pen 130 tong pe nung ci. Tua le teng 10 pe nunah kha 6 sung va sak un ci. Tua le Sia Kam tua a sempa inah, Sia aw, ni 10 an tangin thu ngen khin, Pasian in a hun lapin hong pe ni hing cin kei ka lungnuam ci ziau. Teng 10 pia tacian mai in hong pe nung a kici pen tacian hi dekdek ta, kal nih bekin sam. A sum om nai lo. Sia thu na ngen lai di ve, Pasian gen khin, lungmuang khin, manta, ni khat a sapin zong pe thei Pasian hi ci hiau. Hi lo hi vaw, thu na ngen lai di ve ci. Ngai ing ci. A tawpna cianga, Sia, kei tun Pasian in mawtaw khat hong pia ta ei, Sen mihau khat inah thugupkhiatna thu ka va genpih leh, nang mawtaw na nei hiam hong cin, nei keng ka cih leh, hong leisak ning ei ci, sui lia khat hong leisak inah tun mawtaw ning ci zaw lai. Na mawtaw zuang in huang man pe ni ka cih leh, mi hong piak hi ven ci. Inah amah pen thu na ngen khin e ci, thupha na sang khin e. Tua le tacian tung dektak pen Pasian in thupha hong pia in, a tua October kha a sa choh khin ta. Tua le a tua inn thum teng pen hong kituah un cia kituahsak. Kituahsak inah inn nih kilam lian ahi ve, hua kimute gel ahi ve, tua kitengsak ahi ve phot ah. Tua kikem lian hi ei. Hong piangthak tua dan haksatna tua om lai le tua kem ding hi lian. Tua le tacian kal nih hong saptak cianah, i consultant ahi Reverend Doctor Gin Khan Khual, Sia Khual inah thu ka ngetna tungtawn panin i behte mihau khat hong pai in, bangbang hileh sum check le mat tawh a lompi hong pia mawk inah, teng 200 hong khang ning in, i huang man na pia vo ci ziau in, tua tawh hong lem ziau e. Tua tawh hong lem in, aw, nang a thungenpa pen Pasian hong gen khin na cih kal nih bek sap hi in, a yang tua ka piak uh pen kal khat sap bek ahi ve. Tua kal khat a sap pen tacian sung hileh zum kikhak ding hi lian lailai. Sia ka ci ve leh, Pasian hong hopih khin ka ci ve. Hong ci inah ka cian-opna Topa na hih banginah i sepna tungtawn pan tun hih pawlpi pen bangzah pai hiam cih leh 50, a kikhawm 50 ka pata uh hi ci. Halleluiah. Pawlpi lian khat hong piang dingin mission na sem ding hi ci. Tua hong pulak nuam hang. En tua cianginah, i missionary te zong Pasian a it dan themkhat hong gen la, tua Magui a om khat nu inah pi 165, pi 75, company khat in lei 10 a huang. Thu ka ngetnget leh Pasian hih huang pen mission nasepna hong pia in hong ci inah, company inah bangzah hong piak sawm, teng 450 hong pia ci. A inn pen buk no khat ahi ve. Tua le zuak lel ve, nang na inn zong hoihtak lam ve ci. Zuak lo e sia, Pasian hong hopihna hi. Gideon mission nasepna ding huang ding hong pia khia ing ci. Tu kuma a kisang lian kai ve ua. Halleluiah. Gideon missionary te in amau a sem bek hi lo, tua banga pia khia uh hi lai hi. Tua ahih manin tuni-in i nasepna 24 a dingah nasia takah i nasepna pen Pasian in thupha hong pia a, a tawpna hong hihsak ta vua le, a tawpna a lai. Pasian thupha hong pia inah kum 5, kum 6, hih pen i pawlpi in i et teng hi, 24. A banah, a hih teng a neng tawng gen leng ang sawt lo ding ngaih teh cin hi he. Tua hua mun san takah i sepna ah kei hong pai ciangciang inah, kei hong pai laitakin zong Zakhai innkuan khat piangthak inah tuiphumna nin tua ciang a zanah hong leng hing. I Zangkong a maw. In 1538 pen gupkhiatna ngah setset ngah ta hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih teng pen tui kiphum teng bek, sayen a kila hi. Tui kiphum teng bek maw. In tui kiphum teng bek hi. Tua khit tak cianginah dena ka gen pawlpi 17 khinah, tua cianah division nga le state thum ah na sem hi hang cih tua a tawpna ken hong pulak nuam, hong pulak hi ning. Tua ahih maninah ZBCM Zoom Mission Department panin, pawlpi paninah ma i panna, nong panna uh nakpi takinah lungdam cih lungdamna hong ko nuam ing. Mabanah zong i sep ding tampi om lai zongin, manin maikum tak cianginah missionary za peuhmah a cin nadingin kivaihawm sawm ahih manin a tamzaw semsem inah mapangkhawm inah thungetna mapang ni cih ken tua teng pulak hi ning. I genna tungtawn Topa'n thupha hong pia ta hen. Zang na pe mateng uai. I Topa nasepna i mit tawh ahi zonginah, i bil tawh ahi zonginah hong zasak a hong musak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Hai le tu-inah neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Tua sungin ah sumpi dong dingte a mai-ah nong pai nang un ah Jesu min tawh hong cial ing. Korintu nihna a lian 8 a neu 12. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin na neihna uh tawh kizui in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin na neihna uh tawh kizui in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. I piakkhiatna i Topa in hong sang ngiat ta hen. Tuni-in ah nasep i neih lohteh i piakkhiat ding om tuan lo a, nasep i neih ciangin, sum hong lut ciangin, sawma khat citpiakna mission a sem thei hi hang. Tua ahih manin i Topa tungah piakkhiatna pen lungdam kohna hi a, i Topa tawh kizopna hi. Tuni-in na piakkhiat zah in a sum malin tawmin tam ta leh Pasian lungdam hi. Pasian kipak hi. Pasian in nang thupha hong piak nang tawhtang hi. A piakhia zo dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Sumpi neihsate apna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, nangma itna le nangma nong piak thuphate hangin tuni-in nasep ka neih loh tak uh ciangin nasep kong ngen uh a nong pia a, ka dam loh uh ciangin Topa nangma kiangah kong ngen uh a Topa damna nong pia a, ka haksat hun un ka kikona bangkim uh Topa nangman hong pia in hong sik na hih manin Topa tuni-in nong piaksa thuphate hangin na tungah Topa sum le pai ahi zongin neihsa lamsate tawh ahi zong Topa lungdam kong ko kik uh hi. Topa Pasian, tuni-in nangma nong piak ka ngahna uh pan, sawma khat pan, citpiakna pan ahi zongin, aw Topa Pasian, khutpham pan ahi zongin, aw mission in ka khenkhiat uh sumte ahi zongin, nangma nasep nangin khaici tuhna tawh ka piakkhiatnate uh ahi zongin, nangma nasem siampite, nangma nasem, nangma sila evangelist-te a kipan, missionary-te, ka khenkhiat uh mission sumte a kipan, aw Topa Pasian, nangma minthanna hi ngiat ta hen. A kizatna munah nangma minthanna hi henla, a kizengna munah nangma gualzawhna hi henla, aw Topa Pasian, hih ka piakkhiat uh sumte in, aw Topa, nangma biakbuk kilamna hi ngiat henla, nangma khamangthang tampi a kimatzawhna sum le paite suak ngiat ta hen. Hong piakhia mimal kim nuntakna sungah tu le tawntungin piakkhiat zawhna thupha om ngiat henla, hong piakhia mimal kim tungah tu le tawntungin nangma tungah lungdam kohna, nangma tawh kizopna man neihna, nangma sungah upna, muanna, lawpna ka neihna uh nong suahsak ding leh, sawma khat ahi zongin, citpiakna sum ahi zongin, mission sum ahi zongin, khutpham ahi zongin, anpal ahi zongin, nangma minthan nangin nong zatsak ing in. Sihna pan hong tankhia kong Pa Jesu min siangtho suangin na khut kuang muanhuai suak kong ap uh kote biak Topa Pasian aw. Amen. Cidam in ah amah biakinn siangtho hong zuansak i Topa in minthanna ngah ta hen. Amah biakpiakna, amah phatna tawh maipha zongah tuni hong kikhawm mimal kim, innkuan i bangkua sungah amah hoihna tawh hong tuam tawntung ta hen. Lungdam hang, pawlpi min tawh i kizaksak pak ing in ah, tua kal sung in ah inn thak nei Pa Kam Pute innkuan ahi zongin, Pa Thang Tate innkuan ahi zongin ah lungdampihna khutbetna tawh lungdampihna pia tawng ei. Ei, Topa'n a dang a ngaihsun laite, a en hiauhiaute ahi zong i deih bang, i ngaihsutna mun le a mual i deihna mun ah Topa'n ah hong muhsakna hong piakna hi ta hen. Kipulak ing in ah, mai nipi ciangin ah Church Council nei nuam hang. Tulai-ah department tek panin ah agenda puak nop i neih leh, no i department tek pan na kikum khawl unla, mai nipi ni ciangin ah Church Council nei ding hi hang cih kizasak hang. Tua khit ciangin ah nung nipi a Zomi Innpi nga i kamciam piak buppi pen, ei hi ZBCM Tulsa pawlpi panin ngah bup pen 5320 kingah hi. Tua sungah i siapa Sia Lang Kap 2470 kipuasak pah a, a cian laiteng pen sawtpi bat seih nam hi lo in ah, tam a zong i ciam hi lo in ah, a manlanga pia i na khak ding, amau na zang nuam pah ding hi cih. Tua pen a sum pen Pa Mun Khup tungah na na pia un. Tua ZBCM innpi ngai kamciamte maw, Pa Mun Khup tungah na na pia un cih kizasak hang. Tua khit ciangin ah Haupi biakinn lamna nga i pankhopna zong tun tampi in pia khin, Pa Tuang in ah tawm bekin sam lai in ah khak nuam daidai ing ci ahih manin ah Pa Tuang kiangah zong a pia nai lote in ah a manlang a i piak nang tu kiphawksak hi hang. Topa in i pankhopna i malkim a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Na sa thei mahmah ei guai. Khuai-a sa tanu tapate hi zong makaihsak ahi. Hiah Pa Suan No, vocal Suan No tungah hi zong Topa na zah tampi thupha piaksak ta hen. Tua mah bangin ah zong mission lam report hong pia maw taw, Sia Silek Suan ahi zongin ah, tuni-in ah lengla sia i neih ahi Sia Siamte ahi zongin, tuni-in US hong paina hangin ah inn lamah te hong ciah ciangin ah a lametna mah bangin, a lamet zah bangin ah Topa'n lawhcinna tawh ciahsak ta hen. Amen. Khatvei guai vekin a pahtawina khutbetna tawh, maw taw khatvei lungdam ko kik ni. Amen. Khat leh guai vekin a dingto sai pak dih ni ei. Topa zahtakna tawh na gei-ate na kinohset vo. Tuni-in ah na lungsimte khum kik ta o, na kicit vo. Hun kipan ta ding maw, Pasian thu ah thukta lut dih ta, na lungsimte a vak teng khempeuh na kikhumsak un la. Amen. Ina tuni-in ah, ya, i ngaklah mahmah ahi maw taw, i siapa sam nuam ta hang. I siapa pen Reverend Doctor Thang San Mung hi a, i bulletin ah a tawpna a thupi mahmah Mung kei min tawh a kisun khat pha lo citciat ahih manin ah hong maisak in. En ahi zongin ah Topa in ah Mung peuhmah tawh a kipante pen nak zat mahmah hi. Amen. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah i siapa pen kei a dingin zong ka pu no maw taw, Bangalore a om amah music sia khat ahi ka pu Sian Kop i a sungpa zong ahih manin ah zong angtang phadiak ing. Tuni-in ah a thum veina maw taw hun zang thei ding ahih manin ah nuam hang. Wei, ni nga ni pan Sani ni, nipi, tuni dong maw taw, ni nih sung ci pak ni, Friday le Saturday a kah kha teng, siapa tentan a kah kha teng, kua teng a le khut hong lam sin ua le. Amen. In, khut a lam lo ten na gei-ate kiang mi thupi hi ci na kici dih vo, na ci phei dih vo, khut lamte. Amen, amen. A hampha hi uh teh maw te. In, a dangte pen thupi lo cihna hi tuan kei e maw. In, a hang pen nasep tuamtuam tawh pai thei lo kitelsiam hi mah leh, tuni-in ah a pai theite a hampha hi hang. Khai le guai tuni-in ah Topa kha ante limtakin ah i zak theih i ciapteh theih nading le i pulak theih nadingin ah, halleluiah, deihtakin ah awng ziahziah in ah i siapa Reverend Doctor Thang San Mung, Sia Thang San sam ding hi hang. Halleluiah, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah. Amen, amen. Hun a tawp dong siapa deih bangbang zang ding hi. Man tu a ci masiah na tu nai lo. Praise the Lord. Na ken vo guai, na ken vo. Na ken vo. Bang kici ding? Hauh mel, dam mel, nopsak mel, cih theih mel na kici ziahziah. Zakhan mel na kici. Na kici ziahziah. Thupha na kipia. Ngaihbang semsem, ithuai semsem na kici. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuni sakpan khang pan kikaikhawm i siate tungah Topa kiang pan pai damna, hauhna, nopsakna, cih theihna, gualzawhna le matuzawhna thupha hong tung ta hen. Topa na it zahzah na thupha ding hi a, Topa lamah na kihon zahzah inn ah na ciahpih kik ding ahi. Tuni-in ah Topa in i tan ciat thupha hong pia ta hen. Na na tu kik vua le guai. Halleluiah, halleluiah. A masa in ah tu sung teng hih bang hun nuam i zat theih nangin, hun manpha, hun limci hong pian theih nangin ah hong makai, hong vaihawm ahi i pawlpi kem siapa, i pawlpi kem siate, siamahte, vaihawmpih, vaihawmna a na huh ahi upate le min ah i lawh theih, i lawh theih loh, ei muh a, a pang bek hi lo, ei muh lohna pan a na pang zong tampi tak om ahih manun, mimal khempeuhte tawh lungdamna lian mahmah hi ci-in ah hih panin ah lungdam thu kong ko ahi. Topa ading na i sep ciangin ah a kimu thei a i sep om a, muh theih lohna mun panin ah ma a pang zong om hi hang. I panna khempeuh Topan mu veve ahih manin ah Topan ei san ciat ah thupha tawh hong dopbawl kei ta hen. Tuni biakpiak kikhopna nuam ka sa hi guai, hiah ka tut kawmkawmin ka khitui luangluang mawk ahi ve. Ci ni in kei pen ka pa hong nusiat, ka nu hong nusiat ah zong khitui luang peuhmah lo ding a ci hi in, ahi zongin ah tuni pen ka khitui luang mawk hi. En un, vantung gamah tuni-in a pawi kikham ding ahi. Jesu Honpa Gumpa sanga mipi hih zah thei ah zum dek suai lo-in ah tuiphumna kila. Hih kanin ah vannuai leitung, vantung leitung ah lungdam zawh nading om lo hi. Kei ka khitui luang hi, ute naute. Nu sih pa sih hang hi lo. Tuni-in ah khamangthang khat in ei teng muh ah Jesu ka zumpih kei hi ci-a tui hong kiphum kheu pen manpha pen hi mawk hi. I teci pannate tha i ngah hi, Sia Siam tung panin ah thapiakna le teci panna. I nuntakna pen mission ngiat ahih ding hong phawksak ka sa hi. Na kihopih vo guai, a nang ngiat mission nasem hi ve teh na kici. Na kampau na muhpau mission ahi na kici. Na khut vik, na khe vik, na khe vik mission ahi na kici. Na hei, na tat khempeuh mission hi na kici. Halleluiah. Bek tham lo, Kawlgam pana ZBCM mission pu i mission report zong nakpi takin a tha ngah hiang. Guaino bang na ci uh hiam thei lo. Ken tha ka ngah mahmah takte, Mangten heart thrilling a cih dan ahi tam thei lo. Ka nungzang ong zek thei ahi ve. Nungzang zek cih pen lau hunah zong hi thei inah, a kei bang pen lau hun cih sanginah ka nuam luat cianah tua ci thei mawk kai ve. Mission pu inah report hong piak tak cianginah tua dan inah ong zek mawk hi. Topan na sem hi. Halleluiah. A beisa kum 30 lai inah Kawlgamah tapidaw 100 ah guk bek om cih tawh khitui naptui luanginah Pasian na sem ni inah inn panin pek khat tawh a kipaikhia hi a. Ahi zongin i Kawlgamah tutan dong bang ciah kikhel thei lo ciah i kah ni lo hi-in tun khel kipan ta hi mawk hi. Halleluiah. Na thungetna mawng na lo hi na kici. Na piakkhiatna mawng na lo hi na kici. Na ki-apna mawng na peuhmah lo hi na kici. Tuni guai tua ciang tawh inn lam ciah leng zong man khin pha ka sa hi. Halleluiah. I maban ding limci ahi. I maban ding limci mahmah hi. Halleluiah. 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 Khai guai i kithapiakna in i maban ding limci thum vei ci dih ni ei. Topa zakinah khat, nih, thum. I maban ding limci ahi, khat vei lai. A tawpna deih phatak. Wow! Halleluiah, halleluiah. I mai-ah i taneute pulpit mai-ah hong ki-ap inah next generation ci-inah thupha pia hi hang. Hih pan hong khangkhia naupang khat pen a tawm pen a pil kei pen zaw inah Mangpau siam ding hi mawk hi. Tua teng pen hun khat cianah leitung mun kiu li-ah mission in kha ding hi hang. Hih teng leitung bupah Mangpau siam hamtang ding uh ahih manunah Mangpau pen leitung bupah kizang hi inah leitung bupah hong vak mawk le uh hih teng tungtawn inah leitung mun kiu li-ah khanlawhna hong tung ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Nak tha ngai guai. Amen. Tun ka gen kawmkawm ka cisik mul tho mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Topan guai mission dinginah Zomite leilu leitaw hong thehthang hi zaw hi. Hih teng munah food stamp ne a an khingkham ding bek hi lo hi hang. I maban tam ahi, i maban hoih ahi. US gam mahmah zong Pasian thu puak kik dingte hi hang. Mangpau siam ding ih maninah leitung kiu li-ah mission pai dingte hi hang. Kawlgam zongah hong pai kik un, hong ciah kik un, mission sem ding hi hang. Wow! Halleluiah, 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 halleluiah. Khat le khat khut, khat le khat khut na kilen un a guai, thupha na kipia vo guai. Thu kingetsak dih ni guai. Topa ka khut ka khe uh thupha hong pia in, ka khaici tuh hih khitui maltakte tawh leitung mun khempeuh kizelsak cin, kizelsak in cin thu ngen ni guai. I tute a ding thu ngen ni, i tate thu ngen ni guai, thu ngen khawm dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kawlgam mission ding, US gam sung mission ding, leitung bup mission ding, i minam bup ap dih ni ei guai. Zomi bup, leitung bup, global mission ding ap khawm ni guai. I tu i tate ap dih ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Tunin Topan na thunget hong dawng ding hi. Topan na thunget hong za dinga na bangkua sung pan leitung kimkot ding, ama mizat tamtak hong lamto ding ahi. Pawlpi sung pan khangthakte hong lamto ding ahi. Ora bagai shiri mi katala bagai shiri mi katala katata. Ora bagai shiri mi katala bagai shiri mi katala pa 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 pa. Halleluiah, halleluiah. Topa tuni a citawm penpen Kawlgam nangawnah zong thu a hong kisim lo namneu penpen ahi Zomite leitung bup mission dinah hong khahkhia in, a kilen ka khut uh hong en in, a kilen ka khut uh hong en in, ka kithukimna uh hi Topa. Mission minam ding ka kici uh hi Topa. Halleluiah. Hun tawp leitung beikhuan an lakpi hunah kote a kilen hi, a kilen khutte hong zatsak in, sathau hong nilhsak in, thupha hong piaksak in. Jesu Topa minin lungdam ko na thu kong ngen uh hi, nungta Topa Pasian aw. Amen. Khut bengin ah Topa tawh pahtawina khat vei pia kik ni guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Ei teng khempeuh adingin Khazih ahi. Nang ading, kei ading zong hi-in, bek tham lo inn vengah i theih loh mivom mikangte ading zong ahi. Kawlgamah i nusiat Kawlgam ading zong ahi. Leitung mun kiu li a om mi tampi takte ading ahi. Jesu in eite khempeuh ading, Khazih eite khempeuh ading ahi. Amah in i kisap penpen ahi. Nang na kisap mah bangin kei zong ka kisam a, i vengte zong kisam a, i sanggam Kawlte zong kisam a, i sanggam mivom mikangte zong tua Jesu Khazih kisam uh hi. Jesu ei teng khempeuh ading Khazih ei teng khempeuh ading ahi. Tua Topan tu le tawntung minthanna, pahtawina le ukzawhna tang ta hen. Khaiguai, tuni-in a beisa kum nih pan kipan Topa in ah hong hopihna le ka thalakna banah a diakdiak ei mite lakah hun ka zat ciangah ka thapiakna kammal khat hih teng munah khatvei hong sut kik nuam ka hih manin Lungdamna Johan a lian 2na mun khat i et ding kong sam nuam ahi, kong zawn ahi. Lungdamna Johan a lian 2. Lungdamna Johan a lian 2 i bulphuh taktak ding ahih leh a neu 20 le 21 bulphuh ding hang a, i bulphuh nop taktak ahih leh a lian 2 a neu 20, 21 hi ding a, ahi zongin ah 18 panin ah sim ding hi hang. Lai Siangtho i cih pen ei sim nopna san bek tangtel sihtan sim ding hi loin a tung a nuai tawh kizomin sim ding ahi. 18 pan sim ding hi hang. I bulphuh ding ahih leh 20, 21 hi ding hi. A diakdiak tua i sim ding Lai Siangtho tang pen tang sau zaw ahi. A neu 13 pan a kipan suksuk, a thu a kizom suksuk. Tua sung panin ah themkhat deihtel khiat hi ding hi. Tua ahih manin hih a tang sau zaw en leng a thulu pen biakinn siansakna kici hi. I Lai Siangtho a kitei masa sungah pen a thulu om kei kha ngel in cin, ahi zongin ah a kinungtei i a version thakte sungah thulu na kiguan in cin, biakinn, Jerusalem biakinnpi siansuahna pen tua thu bulphuh a, a kigen suksuk, tua panin ah i deihtel tang themkhat a kisim ding ahi. Jesu in biakinn deih phatakin ah na na siansuah hi. Deih phatak i cih sese tak ciangin ah uang tak hi-in, gitloh hih mai-in, nawkpi in na na nawkin zong na na sat gawp mai, zong na na tuancil gawp mai hileh kilawmin, a gumpa tawh kilawm lo zah phialin, gumpa dingin migi tuucing tawh kilawm lo phialin na gihet loin ah biakinn na na siansuah hi. Tua tawh kizom a thupiang a sim ding hi. 18 pan sim nuam, kong sim nuam ahi. 18na. Tua ciangin Jerusalem khua-ah a om Jew uliante Jesu kiangah hong pai uh a, hih bangin na gamtat theih nading ci-in, zan a biakinn sungah a gitloh gawp, gihet lo takah a gamtat phangphang, khauhual tawh mite a bansat gawp, a gankhawi teng uh khah gawpin, a sumbawm teng uh sukpaisak paihmangsakin, deih phatak a kitom mang gawp. Ei theih ahih leh Jesu pen migi tuucing ahi ve maw guai. Ahi hang migi het lo tua ni pen na kici. Pasian nasemte zong gitawntung lo ahi na kici. A diakdiak biakinn pen biakinn hong bat loh takte a kigilo thei ahi. Biakinnpi, Pasian biakinnpi na pumpi na kepsiam loh tak ciangin a siate in hong tai ding ahi. Lawmlawm pastor dingin ah ci kei un, Jesu pat ahi na kici. Biakinn pen biakinn a bat loh takte siate zong a kiheh thei ahi ve. Amen. Tua ni pen biakinn pen biakinn bang lo ahih manin Jesu hong kitom gawpin, hong kipeimang gawpin ah, a koi pan a sin hiam thei lo, Shaolin Kung Fu i cihte dan ahi tua ni pen. A huih bang nung ziahziah le kilawm ahi ve. Kipei vutvut zawzen ahi ve. Zong June thu in hong kilumkhuk gawp zong kilawm phial ahi ve tua ni pen. Ahi ci dan a nong gamtat phangphang, gumpa ding buang, migi tuucing ding buangin ah hih bangin nong gamtat phangphang ci-in tua teng refer a kawk kik nuam uh ahi. Tua ciangin Jerusalem khua a om Jew uliante Jesu kiangah hong pai uh a, hih bangin na gamtat phangphang, nong gitloh tat dih zenzen, hih bangin ah nong buai gawp dih zenzen, hih bangin na gamtat theih nading thu na neihna bangin, sorry, thu na neihna bang lim tawh hong lak thei ding na hi hiam, ci-in dong uh hi. Bang lim tawh hong lak thei ding. Hih danin ah na gamtat phangphang dih zenzen, kua phalna om ci-a evidence a thauh a tha a ngen. President pa i theihpihna lai nong keng mah maw? Convention te i certificate na nei mah maw? Ahih kei leh Harvard pan maw? Yale pan maw? Bang sang man na hi a, na certificate koi ah? Ahih kei leh gambup kipawlna beek pan theihpihna om maw? Governor pa phalna om maw? Biakinn sungah hih ci nong gamtat phangphang, nong gitloh tat zenzen, kua phalna om a hiam? A evidence a ngen uh ahi ve. Biakinn sungah hih ci nong gamtat dih zenzen, nong gamtat dih zenzen, kua phalna tawh a hiam? Evidence a thauhtha a na ngen uh. Messiah na hihna a thauhtha koi ah? Biakinn sungah inntek ding na hihna a thauhtha koi ah? Biakinn sungah hih ci-in a gamta dingah a kilawm na hihna kua phalna a thauh a tha? Thauhkhansa, evidence, recommendation koi pan nong lak, certificate kua kiang pan na lak, kua ordination piak hi a, kua kipawlnate theihpih, kua mission agency te ong khah, a thauh a tha evidence ong lak in ci-in ah Jesu kiangah evidence a na ngen na na hi. Tua le guai, tua dan evidence a thauh a tha Jesu in nei maw, nei lo? Tua bang dan kipawlnate i ordination piakna, mission agency te i recommendation, Yale i cih dan, Cambridge i cih dan, sangpipi te i certification Jesu in nei maw, nei lo? Nei maw, nei lo? Tua bangin ah hong gamtat theih nading, Messiah ahihna ahi zongin, Pasian thu hong gen theihna ahi zongin, biakinn sungah hong gamtat theih nangin ah ama lampang panin ah phalna, certification, evidence nei maw, nei lo? Tun a ban zom dih ve, Jesu dawnkikna na ngai dih un. A neu 19na ah Jesu in hih ci-in na na dawngkik hi. Keima evidence pen a ci ahi ve. Kei a thauh a tha, kei certification pen hih ci-in ah, ama a thauh a tha, ama evidence pen hih ci-in na na gen hi. Hih biakinn ci-in a mai-a suang kangpi tawh a kilam, marble suangpi tawh a kilam ahi Jerusalem biakinnpi kawkin, hih biakinn susia leucin ni thum sungin ka dingsak kik ding hi, ci-in a dawng hi. Tua pen Jesu evidence ahi ve. Biakinn sungah hong hih ci gamtat theihna, Messiah ahihna, hih ci dan a Pasian kumpi gam sungah nasem mi ahihna, gumpa ahihna, ama evidence a thauh a tha, ama certification, ama i recommendation hong ken, ama i thauhkhansa pen, hih biakinnpi susia un, ni thum sungin kong dingtang kiksak ding ahi, ci-in tua pen Jesu a thauh a tha ahi ve. Bangci ding e guai, biakinnpi susia phot ding. Guai, na pen maw, i lam a haksat hangin ah suksiat pen haksa dek suai lo hi ei. I lam ding a haksat zahin suksiat ding pen baih mahmah. American in, US in a hauhna tawh Twin Tower na na lamin sum million bangzah bei ding ci en thei lo. To tak dia hong lam pen migilote khut sungah sun an nek ma cim zanzen ahi ve. Na pen puahphat lamsang lam lampang haksa mahmah napi in, suksiat pen sun kal khat mitphiat sung na hi ziau. Zin hong ling leh vut le vai suak thei. Meimual puakkham leh vut le vai suak thei. Tuipi hong khang leh maimang thei. Gam mei hong kang leh vut le vai suak ding hi ziau. I lam lampang pen kum 30 payment pia a i lam suksiat lampang panin ah pang ni ci leng mitphiat kal ah vut le vai a suak thei ziau. Hih biakinnpi susia un, suksiat lam baih mahmah. Tua leh Jesu in bang ci? Lai Siangtho bung pua teng simkhawm dih ni ei guai, tua Jesu dawnkikna. Hih biakinnpi susia leucin bang ci ei ta? Ni thum sungin ka dingsak kik ding hi, ci-in a dawng hi. Dingsak kik ding, suksiat lam baih mahmah, thakhat thu a kisusia ding. Tua leh aman tua teng hong lam kik dingin ah ni bangzah sawt ding ci ei ta? A gen khelh maw leh guai. Hoh Jesu zong mumang pau a na na dawng kha hiam o? Ni thum ci. Kum thum hi lo ahi maw? Kha thum zong hi lo, kal thum zong hi lo. Ni bangzah e guai? Khai guai, teng munah i pagualte dong dih ni ei. Khualamah lobuk a khuam kua i tawh pan kipanin ah lobuk khat i lam ciangin ah bangtan a sawt a? A khuam kua to ding, a khuam sui ding, bi zong ding, bi at ding, tua teng khempeuh a kigawm, tua lobuk khat ni bangzah i sawt thei a leh? Kal khat i sawt dia? Lobuk sia nangawn kal khat sawt hi ve. Tun Jesu in ni bangzah ci ziau? Peter zuh bang pen ka mitkha ka luaisak takteh patauh tuak ahi ve. Topa puanten mong len a, Topa paukhial zel cei maw? Zan deuh a Nazareth khua i sih dektak suangtum tawh hong kiden hoh mangngilh ta na maw? A ci nuam pian ahi Peter zuh bang. Hih Jesu pen mawk paupau zan a thuak teng theihna lo maw, lubawk liang a suang tawh a kideng hi a maw, Nazareth khua ah. Tun tua zawh ni khat ni nih sawt pan a tun hong paupau phengpheng leuleu. Topa thuak zel ve ni hang maw? Cih nop tha om kei. Ni thum ci lawmlawm. Sia aw, denin mission field ah i inn lam ni bangzah a kisawt a leh tua buk i lam pen kal khat na na sawt ahi. Tun Jesu in hih biakinn demdampi susia ding in ah ni bangzah ci ziau. A kua lai-ah man engineer pilna nei ahi a, a bang hauhna suang ahi a, ka pa hauhna ci-a a suan ding in ah a pa kua? A Pasian thugat mi theihna letama pa ta kici ahi ve. A bang pilna le siamna le a kua teng suang a ni thum ci mawk a hiam Topa, kal thum beek ci lo a ci a na siksik khawng om ding ahi ve guai tun. Kal thum beek, kal thum beek. A hiang Jesu in ah lau dek suai lo, ni thum ci pheu ziau. A banzom ah Judah makaite dawnkikna sim dih ni ei leh simkhawm ni guai. 20na. Tua ciangin Jew uliante in hih biakinn kum 40 le kum 6 sung, kum bangzah ei? Kum bangzah ei? Khai guai, khangnote khut tawh lak dih ni ei. Kum 40 le, ei teng lakah kum 40 nuai i siah tengin ah khut hong lam dih vo guai. No teng suah ma hih biakinn a kilam ahi ve. No sanga teek zaw ahi ve. Tun ei na ngan zong kipapisak in ah kum 30 khawng pha pan pen kawng nai, kawng nai ci mawng maw? Hih biakinn a kilam zawh kum bangzah sawt? Kum 40 le kum 6 sinsen a kilam. Lai Siangtho in a detail in gen kei na in, archaeologist te in ah a na gen kikna uh ah, hih biakinn kekkek pen kum 40 le kum 6 a kilam nangawn dedication kibawl nai lo hi ci mawk ahi ve, man siang lo hi tuak ahi ve. Kum 40 le kum 6 kilam, man siang tak nai lo. Tua pen bang cih ding? Susia ding. Kum 40 le kum 6 a kilam pen suksiat lampang panin a pang leng sun khat hi lel ve maw? Bom puakhamsak ziau le a man hi ziau. Meimual puakham le a man hi ziau. A hiang tua pen Jesu in tun ni bangzah ci? Judah makaite in zong a ci uh ahi ve. Nang ni thum maw pelpal? Tuni kum 40 le kum 6 a kilam ci zen ei. Tua le guai teng munah hih biakinn khat, gambup biakinn khat kum 40 le kum 6 a sawt zawzen. Bang hang hi ding? Bang hang hi ding? Nang lam kei lam hi le pen budget bei cih thei ahi ve. I muh gige i gama i neu lai-a foundation a kikhia biakinn tu dong a man nai lo pawlkhat om hi ven maw? Ei bang teek nuam ta. Budget bei ahi ve tua pen. Sehsuah na piak loh man ahi ve na kici. Himah lo mah inn lamah biakinn pen sehsuah vive tawh i lam hi lel hi ven. I siapan i thusim thei ei na kici vo. Ahi vive a gen hi ven na kici kik ve uh teh. Hih biakinnpi kum 40 le kum 6 a sawt dih zenzen budget bei hi ding maw guai? Budget bei hi zenzen lo. Herod kumpipa in Judah mite a mai etnop mana kumpi hauhna tawh a lamsak ahi ve. Kumpi king khat in ah, kumpi to khat in ama hauhna tawh mipite a zolnop mana a lam pen kum 40 le kum 6 sawt ta zen, man siang nai lo kici. Bang hang? Budget bei ahih man hi lo. Hoih khia mahmah ding cihna hi ta ve. Amen. Amen. Hoih mahmah ding cihna hi ve. Ei pawl i inn lamah biakinn lam ka gengen dante pawl hi lo. Ei pawl pen biakinn lam, lam pehman a biakinnpi mah lam pah demdam. Biakinn lam man khit takteh naupang pattah nang cin Sunday school le mucu inn ding a tuam a khat lam leuleu. Tua i man khit tak ciangin ah zum ding cin ah zum ding a tuam a khat lam leuleu a gei-ah. Tua man takteh kuata ding cin a ban khat lam. Tua man takteh ei zunbuk ekbuk kisam hang ei cin zunbuk ekbuk lam leuleu. I zunbuk ekbuk lam man takteh i biakinn lam na na lui ta. Man thei nai lo biakinn lam kipan kik leuleu. Guai hih US kong pai takteh Mikangte biakinn lam pen nak pahtak ing. Inn lamah guai a na gengen ding hi ngei. Biakinn khat a lamna uh le a sungah a vekpi a kicing ziau mata maw. Man khat a man ziau. A ban om hi nawn lo. A man hi ziau. Jerusalem biakinn kum 40 le kum 6 a sawt zenzen pen a tua dan hi lo ahi. Tua bang dan nemnum dih in ah mi mawkmawk lam hi zenzen lo ahi. Kumpipa lam ahi. Hoihsak nuam lua a kigen, a uang gen taktakte genna bangah a foundation a khuambul pen marble suangtum mi din khat tantan a pha suangtum pipi tawh a kilam ci zen ahi ve. Kham tawh ngun tawh kizem zihziah. hoihsak mahmah ding cih deihna tawh a kilam, kum 40 le kum 6 kilam ta. Jesu khan hi ta. Tua nangawn a mansiang nai lo. Tun Jesu in dem sawm, ni bangzah ci? A ni thum sungin tua ama bel suang tumpi khat beek lik zo man ding a maw guai. Hih Lai Siangtho mun pen i Zo tual lei kiat takin ah a sim dih hi lengah, na na ngai vo guai. I Zo tual lei kiat takin ah paraphrase bawl dih hi lengah, tua ciangin Jew uliante in hih biakinn kum 40 le kum 6 sung a kilam ahi hi. Ni thum sungin dingsak kik zo ding na hi hiam? Nehpiak kawmin a ci uh hi, cih dih dan ahi ve. A nehpiak lua uh hi zen ahi ve. Um lo lua uh a, Jesu phelphal a muh taute, a kua hauh suang, a kua pil, a kua siam suang, a kua hat suang a ni thum cih peuhmah hi thei lo. Kumpipa in a lam kum 40 le kum 6 sawt man nai lo. Hih pa in bang lam pan a ni thum a zo thei ding, hi thei peuhmah lo ahih man nehpiak kawma a na ci uh ahi ve. Ahi zongin i Topa Jesu in hih munah a gen nop ah, meimual in a sukkhap thei, bomtang tawh a puakkham ziau thei, huihsiai nawk puk thei ahi, tuihual i nek tum thei, zinling a a kicimzan thei, tua a sing a suang le a sik peuh tawh a kilam innpi pen a cihna hi loin, meimual puakkham taleh a lau hial lo ding, zinling taleh phamawh a sa lo ding. Tuate gengen lo, hell meikuang nangawn kihta lo a, sihna kantana gal khat dong a na galkah ding, a nungta tawntung ding nuntakna inn pen a na gen na hi. Amen. Amen. A banzom ah themkhat kong sim nuam lai hi, 21na. Simkhawm ni guai, hong puak khempeuh in. Lai Siangtho hong puak khempeuh in. Ahi zongin Jesu in biakinn a cih ciangin ama pumpi a cihna ahi hi. Hih teng munah Jesu in inn ni thum sungin a lamkik ding a cih ciangin a sia thei, a puk sia kik thei, hih pen a cihna hi lo a, si taleh a thokik ding. Amen. Hell meilipi kihta lo a, a kantan ding. Zinling taleh patau dek suai lo a, upna tawh dingtang a, sihna gal a kai ding, tawntung a nungta ding, pumpi taksa tawh a kilam nuntakna pen a na gen ahi ve. A thuk zaw le a zai zaw in Topa in hong mu theisak ta hen. A cih nop uh kibang lo ahih manin a na tel lo na hi. A banzom ah 22na. Simkhawm ni guai. Tua ahih manin sihna panin amah a kithawhkiksak ciangin a nungzuite in Jesu thugen phawkkik uh a, Lai Siangtho le Jesu thugente a um uh hi. Kuate maw guai tun Jesu thugen a um sansan? Nungzuite. Tua le tun a up sansan uh a Jesu in bang hun a a na gen ahi a hih thu? Tua hun ma kum 3 sap lai a na gen ahi ve. Jesu in a gen leh amau khuaphawk pen kum bangzah kihal? A genpa zong si ta, thokik ta, tua khit nung a phawk uh ahih manin kum 3 kihal hi. Inn lam papite in mualkhup nung a nui a cihte ahi ve. Mi teng in ciamnuih bawl, nui, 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 ama khua phawk thei lo, tel thei lo phadeuh. Mi teng nui a kap khit takte aman phawksan in nui san pan mualkhup khit nung a nui. Jesu in hih thu a gen kum bangzah pha ta? Kum 3 pha kisa, amah nangawn na si man lai, tun thokik ta. A tua takte amau bang ci? Na kici pah. Mualkhup nung a nui na bang khat in na kici. Tua le guai tun Jesu si khit zawh, a thawhkik zawh, kum 3 pha khit nungah a tel panpan uh, a kum 3 sung pen a bang thu tel a, a bang um a Jesu nungzui hi ding? Mulmel melmel um lo a, mumang lam paipai cih ti cia hi ve guai. Ei pawl i biakpiakna mumang biakpiak ahi kha ding lauhuai ahi. Khan tawntung upa semin sih kuan tate, nuai ka piangthak ve leh a ci sansan ko i om kha ding ahi. Khan tawna khangno makai bang semin teci bang tangpang pahpah, sih kuan a piangthak sansan pan ka tuah khak ngei om ahi. Tuate pawl pen bang kici ei? Mualkhup khit nunga nui kici. Pawlkhat om lai, tate khuanunga, a khuanung pianthak pan nu le pate, tuate zong tate mualkhup khit nunga nui mah hi ve. Nak hehpih huai hi ven. Leitung thu ah pen nu le pa hi gemgam sam. Kha thu ah pen tate khuanunga piangthak ahih teh, kha thu ah pen kua u zaw a kua nau zaw? A ta pen u zaw in a ta sa amah nau zaw ahih cianga, leitung kum 7 sung pen, kum 70 sung pen nu le pa kici ding. Tua khit zawh a tawntung pan tawntung kum 1000 then pen a tapa pen u aw a na cici ding hi zen, a na cici ding hi zen ahi. Na kici. A no kei hong nuihsan mawngmawng, no na kinuihsan ding na vei vua. Tuate nute pate tate khuanunga pianthak sawm lo ding, tu mahmah piangthak pa na kici. Amen. Nungzuite zong kum 3 khit nunga, ei nu ei, hi ai ve le ci hong telsan pan lawmlawm uh ei ve. A kum 3 sung a bang thu tel a, a bang thu thei a, a bang um a zui hi ding. Theih mel om lo a zuizui uh hi zen ahi ve. Mi 5000 teng a na vakvak teng nuamsa peuh a na zuizui hi mai ve. Tua ahih manin sihna panin amah a kithawhkiksak ciangin kum 3 pha ta. A nungzuite in Jesu thugen phawk kik uh a, Lai Siangtho le Jesu thugen a um uh hi. Tua ahih manin ute naute, a huamin themkhat gen pak ziau leng, tua pen a bonus ci ni ei. Kawlgam dan le a chengpu. Piancil pan Mangmuhna i sim takteh i tel loh tam mahmah ahi ve. Ahi na guai. No tel pah sasan maw? Bang tel peuhmah ding. Mumang kawmkawm a simsim hi lel ve. Tua bangin a Piancil pan Mangmuhna dong Lai Siangtho i sim takteh telhak, telhak i sak thu a om leh maw? Jesu sihna le kivuina le thawhkikna i cih tua window, tua mitlim lang panin ah na na en leucin na khempeuh hong siang ziau ding na hi. Nungzuite zong kum 3 sung a tel zawh loh uh pen hong bangci tel uh? Jesu sihna hong mu uh ni khat, a kivui ni, a sih ni ni khat, a kivui ni, a thawhkik ni, a sih ni, a kivui ni, a thawhkik ni. Tua Jesu sihna, kivuina le a thawhkik ni, ni thum hong muh tak uh teh, hua pen hong tel lian. Ei, i Topa in ni thum sungin ka lam kik ding a cih, hih ni thum ahi mawk ve leh ci hong telsan. Lai Siangtho sungah tel a om zenzen leh, a sih ni, a kivui ni, a thawhkik ni, tua windows pan na na en lecin hong siang ziau ding ahi ve. Amen. Tua gupna thu sungah, tua lungdamna thu sungah na khempeuh a phi maw, a tawh honna, unlock na hi ziau. Amen. Topa in a thuk zawh le a zaizan telsak ta hen. Jesu sihna le a kivuina le a thawhkikna ni thum hong muh tak uh teh, Jesu gengen ni thum i cih pen hih hi mawk ta a ci a hong phawksan uh hi. Tuni-in ah a phawksan tek dingin ah Jesu Khazih min tawh i Topa min tawh kong zawn hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in i Lai Siangtho simin inn lamte i hih lam hong phawksak hi. I vek in ah inn lam vive i hi. Inn lam vek i hi. I vekpi in ah inn a lam i hi a, i lam a nam a kibang lo bek ahi. Pawlkhatte in sing tawh lamin, pawlkhatte in suang tawh lamin, pawlkhatte in sik tawh lam a, pawlkhatte Japan-te bang pen guai ei theihna a bat leh technology sang lo mahmah ahih manin mei nangawn pen pai-ah a button a kha lo mek kul loin khut messai-a huihut tawh mei hong mei khak uh. Tua pen amau in normal life hi ziau lel hi. Inn a lam tek i hi a, i lam a nam le a dan a kibang lo ahi. Sing tawh a lam omin, sik tawh a lam omin, technology tuamtuam tawh a lam omin, bi tawh a lam omin, i nam, i lam a nam a kibang lo. I Topa Jesu zong inn a lam mah ahi. Nang zong inn a lam na hi a, kei zong inn lam ka hi. Nute pate, tun ei zong inn a lam i hi. I tate mailam ding, ei i om nawn loh tak ciangin a khangsawnte maban ding inn a lamsak i hi. Pawlkhatte in sum tawh a lamsak i om a, pawlkhatte in ah inn le lo mah guan in ah a van a na a sing a suang mah tawh a lamsak i om hi. Khangnote zong bang kilamdang, i mailam tek ding inn a lam i hi ve leh. Tunin i pilna zon pen bang ding, i mailam inn ding i lam nai ve, pilna tawh inn a lam sawm i ta ve. Pawlkhatte in ah hauhna tawh inn lam sawm in, pawlkhatte in ah dahhuai mahmah ka sak. Phengtanna, gualnopna, nopsakna peuh tawh a mailam inn a na lam pawlkhat zong kiom zen ahi. US gam pen a phanuamte adinah vandawn kilot theihna hi a, a teelkhial vanglakte adinah nuntak tuipi sungah samdawn dawk lo a tumcip theihna hi. I ci a mangziau thei ding mun ahi. A pha ding a teelte ahih leh vandawn tungin vandawn dong a kikhai thei na hi uh. Hampha uh teh, Topan thupha hong pia ta hen. Pawlkhatte in pilna tawh a mailam inn ding lam ei, pawlkhatte in hauhna tawh inn lam sawm ei, sum le pai tawh lam sawm ei. Tua laitakin pawlkhatte in gualnopna peuh tawh inn a lam sawm i hih khak ding kidophuai ahi. Topan hong kiphawk kiksak ta hen. Tuni i Lai Siangtho simin inn a lam tek i hih lam hong phawksak hi. Ahi zongin i lam a nam le a dan kibang lo hi. Tuate lakah Jesu inn lam pen na na tuam pian hi. Tuni-in ah Jesu tawh inn a lam khawm dingin a kizawn hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Sum tawh inn lam om hang a, pilna tawh inn lam om hang a, a sing a suang ngiat mah tawh inn a lam om hang a, kham tawh ngun tawh inn a lam om kha ding hi hang. Ahi zongin ah tuni-in Jesu tawh ama inn namte lam khawm ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I khutte lamto dih nei guai vei lehtak. Tuni-in hih khut pen Jesu tawh inn a lam khawm ding khut hi ta hen. I tate mailam maban Jesu tawh a lam khawm khut hi ta hen. I bangkua maban Jesu tawh a lam khawm khut hi ngiat ta hen. Jesu tawh inn a lam khawm khut aw ci-in ah thum vei kiko dih nei guai, khat, nih, thum. Jesu tawh inn a lam khawm khut aw. Khat vei lai. Khat vei lai. Thupha ngah ta in. Topan thupha hong pia ta hen. En a sing a suang mah tawh a kilam, kham le ngun tawh a kizem, sum le pai tawh a kilei thei, tua inn, physical temple, physical building, tua muh theih, lawn theih, a sing a suang inn pen mah i lam laitakin i Topa Jesu in kum 3 leitungah hong vak sungin inn mun lo gam neu ahi zongin sing le suang inn neu khat beek gam ding hong nusiat lo napi-in kum 3 sungin mi 12 a kici hell a kihta lo ding, Rom ah kumpi gengen lo, hell meikhu a kihta lo ding mi 12te vun sungah a kila, vun sungah a teng nuntakna inn sawm le inn nih na na lam ahih manin tuni dong ciang nang le ken a nungta Pasian a thei kha a suak i hi. Halleluiah. Nung deuh in ah Rome ah paper presentation khat nei ka hih manin ka va pai leh Peter Zu Han le Paul Lu Han hong paipih un ah ka va pha kha hi. Paul Lu Han, Paul Lu sihna mun bang pen a ngawng a kibantanna tua bangci dia tua a singbul pen ahi ciang na na kem lai zen uh ahi ve. Tua singbul tungah amah a kikhih linlen. Jesu ka um nawn kei hi ci na cih leh hong khahkhia ding a cih uh pen lawmpan si zaw ning a cih takteh pheksa a kisattan pen a lu pen, a lu tumtawng pen kesukin mualbo ahih manin ah a kikhuk pen khuk thumah a kikhuksuk. Tangthu gentehna a kikhukna mun, a lu a tuksukna munah tuiphul ci zen ei. Tua a tuiphulna mun zong om lai in ah a tui bel tun kang ta in maw. Sihna nangawn a kihta lo ding, hell meikhu a kihta lo ding, zinlin man, meimual puak khap man, tui cin a tun man peuh a a kisia thamtham lo ding. Galhang upna, upna galhang, vun sungah a kilam tua nuntakna galhang Jesu in kum 3 sung na na lam ahih manin tuni tan dong a biakna in gen mai ngei guai, i tapidaw nuntak, i tapidaw biakna a na nungta lai suak hi. Halleluiah. Halleluiah. En a sing a suang mah tawh a kilam pen i bulphuh kal in ah i Topa in kum 3 sungin vun sungah a teng nuntakna inn na na lam ahih manin tuni tan dong Pasian minthang kiphat thei hi. Tunin Jesu tawh inn a lam khawm dingin kong zawn hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tu zingsang mipi zah peuhmah lo a Jesu ka honpa hi ci-in ah tui kiphum ngeu. Leitung thu hi leh naupang melmawl hi lo, papi gumtang khat. Ahi zongin ah zum dek suai lo. Bang hang? Hell meikhu nangawn a kihta nawn lo ding hi mawk hi ven. Bang mipi hih zah lellel zumna in ngaihsun mawk ding. Tua dan nuntakna tamtak lam ding hi hang. Amen. Zomite in i tate adingin ah inn sia lo sia khat bek ka nusiat mateng ci hi hang. Zomite ading thupi mah hi. Ahi zongin ah tapidawte adingin tua inn sungah a teng dingte thupi zaw hi. Amen. Kum 30 payment pia a, duh le deih ngawl a, biakinn nangawn kikhawm man lo, Biakinn nangawn innkuan a pai man lo zen a chengpu la a na lam in kong gen ding ahi. Pasian in ngawi kei vanglak leh nang khuanungah zuphung saphung suak dinga, zu kihawmna mun, thai kikapna mun suak dinga, unau nih le thum pha zenzen le kilem lo inah phel langah a hawm mang ding uh, a kivat mang ding zong suak thei ahi. Ahi zongin ah tua inn sungah Jesu mun na pia man hi leng, tua sangin a hoihzaw nangawn hong lamkiksak ding nuntakna hon khat hong piangkhia ding ahi. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-in ah i teel ding hi pah lel hi. Jerusalem biakinnpi bangin mabel suangkang tawh kiptak khotak dingin a kilam innpi. Topa Jesu in a gen mah bangin ah Jesu khit nung kum 40, AD 70 kumin ah General Titus hong kuanin kha nih kha thum um ci-in a bul pan longkhia a vut le vai suak hi. Tu laitak lianin tua biakinnpi pen et theih dingin ah Wailing Wall kici-in ah nitumna lam kawmpi khat bek om lai hi. Tua inn vut le vai a suah zawh kum 1000 pai khin hi. Kuaman lamkik zo nawn lo hi. Ahi zongin tua innte langah Calvary singkhuam tung pan a si a nai tawh Jesu in a na lam mi 12 a kici nuntakna innte tuni dong nang le kei sungah nungta lai hi. Praise the Lord. Roma kumpi in khaktan zo lo, General Titus in susia zo lo, Nero kumpi in mei-a haltum zo lo, tuni-in tua meikuang i sungah om den lai zen ahi. Praise the Lord. Hallelujah. Nute pate aw, inn mun lo buk sia khat i tate i nusiat ding a thupit mah bangin a nuntakna mahmah uh Jesu khephung tunpih in a nuntakna innte uh i lam ding thupi masa zaw lai ahi. Praise the Lord. I tate piangthak ta uh hen. Jesu khephungah hong ciah ta uh hen. Nu le pa sangin ah Pasian it thei zawte hi ta uh hen. Tua dingin tuni Nipi ni ni khat bek na hun pia in, ahih theih leh tua dingin ah lampi zonsak ding hi hang. Nuntakna inn phatakin i lam theih nak leh tuate pen ni khat ni ciang engineer pipi hong suak ding uh a, siavuan milian hong suakin, governor nangawn hong suakin, gen thei lo ahi, president nangawn a tuh ngam ding hon khat hong piang thei lai ding ahi. Sing le suang inn ahi lo, vun le sa tawh a kilam nuntakna inn i lamte hong picin ta uh teh inn hong ciah ding uh a, nu nang kham in deih zaw maw, ngun in deih zaw, na deih zawkzawk hong gen cin, na gen bangbang hong lamsak kik ding engineer hon khat hong suak ding uh ahi. Ei inn lamte ahih leh kum 30 payment a cin takteh hong lui ta ding hi. Ahi zongin tua vun le sa tawh a kilam nuntakna innte pen kum 30 cin nungin ei a dingin ah kham in hong lamsak dingte uh ahi. I tate hun pia ding hi hang. I innkuan hun kipia ding hi hang. I innkuan nuntak thupisak ding hi hang. Papite in i zi i ta mah ci ding hi hang. Nupite in i tate mah ci tangtang ding hi hang. Halleluiah. Nuntakna inn kilam ding hi hang. Tua manin tuni-in Pasian nasem kei pan kipan lawm le gualte khempeuh, eite lam ding pen kham inn ngun innte hi zo, hi lo zaw in, mission sungah a na gammang nuntakna inn tampite hi. Tuni-in tuate hun tawp i ngah pak sungin tampi tak lam ding hi hang. Jesu tawh inn a lamkhawm dingin ah tuni-in kong zawn ahi. Hih teng a tu mipi khempeuh, a neu pen pan a lian pen dongah tuni-in ah kong sam hi. Jesu tawh inn lamkhawm ding hi hang. Topa, ka khutte hong zang in. Midang tampi tak ka ban zo kei zongin ka tate beek nuntakna inn a lamsak nu le pa hong hisak in. Leitungah tate suak nei i hih manin nu le pa a suak bek hi lo, khalam nu le pa dinmun ka suak nuam hi ci-in nu le pate ki-ap ding hi hang. Nu le pa i cih pen i piansak man, ei sung pan a suah man nu le pa a kisuak menmen bek hi loin, vantung gam a kha ding nu le pa, kha nu kha pa ding i hi. Ka tate a ding kei pen taksa pa bek hi lo, kha pa zong ka hi. Amen. Ka tate nuntakna a lam khut beng hisak in. Minam makai i om zenzen le tuni-in ki-ap hun. I minam a dingin ah tua mipi kikaikhawm nuainuai pongin ah sum bei zen a kitawng zen ciang bek ding hi lo. I mipihte nuntakna inn a lam dingte hi. Halleluiah. Tua man tuni-in kei pan kipan biakna makaite in i lam bulpi ding ahih leh, i mihonpite tuni hih teng mun hong thungai mihonpite nuntakna a lamsak dingte hi. Jesu tawh nuntakna inn lam ding khut ahi. Hong zui vo guai, Jesu Khazih tawh nuntakna inn a lam ding khut. Jesu Khazih tawh nuntakna inn a lam ding khut. Jesu Khazih tawh nuntakna inn a lam ding khut. Thupha ngah khut na hi. Tunin thu a ngen nuam khempeuh kisit loin a mai-ah hong nawh tai mahmah unla, hong pai unla thu ngen khawm ni in. Pawlpi sung siate in ah, pawlpi sung om siate in thupha hong pia thu ngetsak ding a, Topa kiang i khut i khe i nuntakna ap ding hi hang. Khangnote, nungak tangvalte, pilna tawh inn i lam ding thupi, hauhna tawh inn i lam ding thupi, tua sang a thupi zaw pen Jesu tawh i mailam inn i lam ding thupi zaw lai ahih manin, Topa aw, ka mailam nuntakna nangman hong lampih in, inn lam siampa Jesu aw, ci-in ah tuni-in ah i good carpenter Jesu samkhawm ding hi hang. Good builder Jesu samkhawm ding hi hang. Good architecture Jesu, architect Jesu aw, ci-in samkhawm ding hi hang. Praise and worship ten a kilawm ding Topa min phatna a nuam mahmah khat hong telsak unla, thungetna hun la khawm dingin kong zawn ahi. Mipite hong paito un, tunin Topa kiang khat mahmah hong kisit loin thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Jesu Khazih tawh inn nuntakna inn a lam ding khut i hi. I innkuan inn lam ding hanga, i minamte inn lam ding hanga, khamangthang tampi takte nuntakna inn lamsak ding i hi. Na khut na khe pa mah hi, na neih na lam pa mah hi, na pilna na siamna pa mah hi. Jesu tawh inn a lam khawm ding tunin ki-ap khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A mai-a omte thunget pan thei hang ei guai. Na lungsim hong phut le hong phut zui-in ah thu na ngen lel in, suakta takin thungetna na pan lel un. Halleluiah. Hong suak bangin thu ngen ding hi hang, i lungsim thusuak kibang lo kha ding ahi. Khangnote tuni-in ah Jesu tawh i mailam inn lam khawm ding, Jesu sam ding hi hang. Topa aw, my future, my future life building bangin ah tuni-in nangmah tawh ka lam khawm nuam hi ci ding hi hang. mu lo a, zanial bang ka pai lai-in hong le hi, ka puk lo nang hong le hi lo. Topa aw, kei hong le hi, sim lei na ka sin lai-in kei kia in ka pai siam lo. Ka zinna a haksa hi, lam hai in ka mang zel hi, lam vang hong musak hi, hong zui ding maw. Na lam vang ka pai theihna ding, na lampi ah na vak hong tan hi. Mittaw bang khua mu lo a, zanial bang ka pai lai-in hong le hi, ka puk lo nang hong le hi lo. Buaina tui kinot kal a, launa ten kei hong tuam a, lungmuanna hong neisak aw. Muanhuai pa a kip tawntung, nang na hi, nang kia na hi, Topa aw, na panin hong len den ning aw. Na lam vak ka pai theihna ding, lampi ah na vak, oh, ka lampi ah na vak hong tan hi. Mittaw bang khua mu lo, mittaw bang khua mu lo a, zanial bang ka pai lai-in hong len hi, hong len hi, ka puk lo nang hong len hi lo. Kal khat lam ka hong kai, tua mual siangtho kong tun ma Topa, kong tun ma Topa, lampi a lo ding hong len in. Nisimin ka nuntakna, nisimin ka nuntakna hong siam thak in, hong atsak in, ci ziahziah. Na ang sung ka tun ma teh, hong pi in, hong pi in aw. Na lam vak ka pai theihna ding, oh, na lampi ah na vak hong tan hi. Mittaw bang khua, mittaw bang khua mu lo a, zanial bang ka pai lai-in hong len hi, ka puk lo nang hong len hi lo. Buaina tui hot kal, buaina tui kihot kal, launa ten kei hong tuam a, launa ten kei hong tuam a, lungmuanna hong neisak in Topa. Lungmuanna hong neisak aw. Muanhuai pa, muanhuai ka Pasian, muanhuai pa, a kip tawntung nang na hi. Yes, nang kia na hi. Nang kia na hi. Oh. Topa aw, na panin hong len den hi. Yote sang khat i khutte lamto. Amen. Na lam vak ka pai theihna ding, oh, ka lampi ah na vak hong tan hi. Mittaw bang khua mu lo a, zanial bang ka pai lai-in Lungdam lua ung Topa. Na min kong phat uh hi. Nangmah na lian hi. Topa, tuni-in nangmah na siangtho hi. Amen, amen. Topa, nangmah kong pia uh hi. Tuni-in minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Tuni-in na mai-ah ki-ap na tate hong ki-apna bangun Topa Pasian nangmah hong sang ta in. Na minthan nading zang ta in. Yes, yes. Oh, hallelujah. Amen. Na hoihna tawh hong tuam ta in Topa. Amen. Jehovah i Pa Pasian in a mai-ah hong tang ta hen. Amen. Note na pai sung na paitohna uh ah i Pasian in hong tonpih ta hen. Amen. Thupha hong pia ta hen. Amen. Mapai daupaina hong pia ta hen. Amen. Na vai bangkim ah Topa in hong gualzawhpih ta hen. I nuntakna Pasian deih bang nungta in a, a minthanna tawh kituak a nungta den dingin i Pa Pasian hong itna thupha, Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Kha Siangtho kilawmtatna, nopsakna, cihtheihna, gualzawhna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh omkhawm ta hen. Amen. A lam bak ah a pai thei ta.